whakasā o whaleu uta, katoliko, manono uta me totisi a polimatai o le e whakasā, sa lua tai me totisi o whaleu tai e whakasā ma le puiai e whakasā. Tātou se e ia whale la tai ma samatau. O samatau o le e whakasā male Amazing Grace, o si ufanga o le e whakasā, o pata o le e whakasā, o mata utu o le e whakasā ma samai o le katoliko. Tātou o atu ia le whanga ma whale a se la. Tanu malala le whakasā, whale a se la uta o le katoliko, sa whaatoa uta o le e whakasā, ta whanga manu uta me totisi, sa vaya uta e whakasā, ngā ifo le vao e whakasā, matau tu uta e whakasā, matau tu tai e whakasā, ngā ifo le vao tai o le katoliko, o sa vaya tai o le e whakasā, sa whaatoa tai o le e whakasā, o whalea se e la tai katoliko ia ma matawhaa o le me totisi. Tātou o atu i sa whata numera tasi. O le o saana putai. O le ai, toi whasa watu, sa whata numera tasi, salamu mutai o le me totisi, salamu muuta o le me totisi, saana putai o le e whakasā, o le booth numera tasi, o saana puta le e whakasā, booth numera lua fo ile na saana puta e whakasā. O i tu malo umana o polu nei ali i whaso. Ia. Le ai whaanga solo atu lava, ia lava papale mai pea se i tauto laula watu tato i tu malo e limas fulu, ma fale paalota ia o le a whaatino el tato whainga filifilinga i lea so. O saana putai lava i sa whata numero tasi o le whakasā, o sa tawa uta o le se tue whafonga mai lava o le sa tawa uta o le metotisi, sa tawa tai o le whakasā, sa tawa uta o le metotisi, loto whanga o le whakasā, loto whanga lava o le metotisi, lona winga e lua whale pālota i loto whanga o le e whakasā ma le metotisi. O sa whata numera lua leo tātou wo i ai whaso o nuusuatia metotisi, vai e whakasā, o fusi metotisi, o fausanga e whakasā, tawhito ala e whakasā, muli vai o le katoliko, o si umu metotisi o maninoa, o si umu e whakasā ma le katoliko, si umu isasae o le pentekoso tutotasi, masaanga o le e whakasā. Whale a lili numera tasi, sale ilua o le maota o whanene e tuale sefo. Ia o inai whaatino o ile pālota sale ilua. Poutasi o le katoliko, vao vai o le whakasā, o mata utu o le whakasā, o tafatafa o le metotisi, o malai malu o le metotisi, sa talo o le whakasā, sa punawa o le whakasā, mapiu o le whakasā. Iyo o whalea lili numera tasi le nā whaaso. Lato whale pālota nai whaatino ila lato whainga filifilinga ilea. So, tātou o mai lea ia whalea lili numera lua. O sale sa tele e whakasā, si uniu e whakasā, o Salani o le AOT, male metotisi, o utu lai o le metotisi, masa poe o le maota o le nuu. O fale pālota na i fale a lili numera lua. Loto fanga, fale pālota i loto fanga, o matatufu o le whakasā, loto fanga o le whakasā, mavavau o le e whakasā. O fale pālota i le pā, o au fanga o le whakasā, le pā o le whakasā,
masale panga ole AOG. A le pata i tūpā ilunga, fale pālota i lalo manu e whakasā ma booth 1 e whakasā fo i le booth 2, fale pālota lo na lua. O vailoa o le metotisi ia ma ulutongia o le whakasā. Tātou o mai a le pata i tūpā i lalo, o le o satitoa le whakasā ma le metotisi, loto pue o le AOG, o mutia tele o le whakasā, sa le aumua o le katoliko, ma le whakasā, o sa musutai o le whakasā, o a maile o le katoliko, ma sa musu uta o le AOG. Fale pā lota na i a le pata i tūpā i lalo, li i whaaso o lea na whatoa umanei o na tō laulau i nātu. Ia e whaatino ai i a pālota lo tātou watu nuu i tū mua nei i le so. Te toi whaawa watu i a tātou whale pālota ia mai a le pata i tūpa i lalo o ti avea tai leisi whale pālota o le metotisi. A o ti avea uta o le katoliko. Tātou wo o mai lea i le waa o whanoti. Whale pālota i ua whato e whakasā, o sama mea o le whakasā, o lona e whakasā, ma asina o le whakasā, ta elefanga e whakasā, o musu musu ma salimu o le whakasā, ia whaapea ai masauano o le whakasā. Tātou wo o mai lea i ano a maa numero tasi. Ano a maa numero tasi, fale pālota i fale vao le whakasā, lalo maunga e whakasā, o fale wha o le whakasā ma le katoliko, fale apuna o le katoliko ma le e whakasā, lufi lufi o le metotisi, ia ma manunu o le e whakasā. Ia ma ano a maa numero lua, o le fale pālota i saulua whata o le whakasā, fale pālota i fusi o le STA, sa le lesi o le metotisi, o eva o le whakasā, o solo solo o le katoliko ma le whakasā, lua tua nuu e whakasā ma le katoliko, ia ma le usoli o le fale pālota o le maota o le e whakasā. Ia o tātou fale pālota umana whaasoo e pei o na whaafafonga mai i ailo tātou atunu o tau mawhai tātou ofisa e tō laulau i nātu. Ia wale sila fia ne i te iwa ngalo ia te oepo e tau tuu fesili pe te malanga i lesi nuu e whai elau pālota o nai i ailo whale pālota i loa fio anga. Ia a le leila mona e toi whaafonga mai i ai. Ai o le awa vai foi tātou musika whaaso a taliu mai ia o na tu watu lea mo tātou whale pālota le mo tutele i sala whai.
Pese pese ngol tai au mai lawe bese le peni na tia fau ina ua mai au na tola lo watu stalinga ya maui ia na fioanga ma fale palota mo le motu i tu manei o wale ngā wenga whanga solo le tātou watunu i le so. Ai tātou li watu le motele i sala whai whaasale le angatasi ta fuatai e whakasā maota AOT sa pulu me tutisi sa longa AOT foua e whakasā sa le tangaloa i le me tutisi. Fa solo atu fa sale langa lua, sale la valutai e fakasa, sale la valuta me tutisi, Iva Katoliko, Iva e fakasa, vai fai United Pentecost, lalo malava e fakasa, masafua fale committee. Fa solo atu fa sale langa tolu, sa pali e fakasa po fuan, sa pali e fakasa po tu, tapu ele mauto le nuu, fusi e fakasa, fusi Katoliko, fatausi le fakasa, fonga poa, ile e whakasā. Se atu i whasare le anga whā, si ufanga e whakasā, sa pini Katoliko, luua e whakasā, sa ai e whakasā, sa i pipi ile e whakasā. Whasolo atu i whasare le anga lima, lano i le whakasā, lano fo i le Katoliko, a sanga i le whakasā, pua i le Katoliko, pua i le whakasā. Ngaka e maunga lumaratasi, pāta mea i le whakasā, sa malai ulu le whakasā, maunga i le Katoliko, sa le aula ya ngai le whakasā. Ngaka e maunga numero lua sa whai e o chi, sa toa le pai e whakasā, whangamalo e whakasā, le lepa e whakasā, a vao le whakasā, sa le ia i le whale o komiti. Whasolo atu i nganga i whamaunga numero tasi, manase e whakasā, sa fotu e whakasā, sa fotu foi i le Katoliko. Nganga i whamaunga numero lua, sa maunga le whakasā, paia le whakasā, le whangaoli i le Katoliko, mata vai sa fune i le whakasā, whale tangaloa i le whakasā, whatu walu e whakasā. Nganga i whamaunga numero tolu, whangae e whakasā, sa sina me tutisi, le tui i le whakasā, a opo i le e whakasā. Vaisi ngano tasi, utuloa STA, mata vai me tutisi, a wala e whakasā, vai sala i le e whakasā. Whaasolo mai le tumalo palota vaisi ngano lua, whangasā, AOT, sa taua e whakasā, sa taua fo i le Katoliko, ma papa sa taua a ngai le e whakasā. Whale alupa uta, Katoliko, whale alupa uta e whakasā, a tā i le e whakasā. Whaasolo mai le tumalo palota a la taua sisifo, tufu ta foe le AOT, nei a futa me tutisi matanglelei, nei a futai le metutisi ma fale lima i le metutisi. Whaasolo mai sa le ngatasi, whangawhau e a ngai li maota i ta papa, sa matai tau, sa matai tai, i le e whakasā, sa mata iuta, metutisi, sa mata i tai le whakasā, fo ngā tuli i le whakasā, ma whai ai i le metutisi. Whaasolo mai sa le lua, vai pua i le whakasā, fo ngā savai me tutisi, sa ngone le metutisi, sa ngone foi i le AOT. O le whaasolo mai le tumalo palota, pa lauli tasi, fo ai lalo i le whakasā, fo ai lunga me tutisi, sa tuia tua me tutisi, sa lai lua me tutisi, sa lai lua foi e whakasā, si utu e whakasā, matanga i le e whakasā. Whaasolo mai palauli numera lua, o ngatai vai me tutisi po fuan, ngatai vai foi me tutisi po tu, ngā uta vai le whakasā, o puleia le whakasā, papa e whakasā, sili me tutisi, sili o le LDS. O le tumalo balota, satu paitea, satu fia me tutisi, vai ngā me tutisi, pito nu tai me tutisi, pito no uta i le maota o le nuu. Pa lauli tolu, vai loa Katoliko, vai loa fo i le whakasā, vai to muli e whakasā ma le Katoliko, whapea fo i whaala e whakasā ma le Katoliko. Ia o le tatianga atoa rina, o le whatulangana o whale palota, ia i te tonu o i tumalo te tasi, e le ngata o tumaneile na tōla ua watu he le terenga maui. Ia whapea foi ia le whatulangana na o ngā luenga, e tapu vai tasi ai lo tātou o tunu palota,
e te tono nuu mafioanga, e te tono i tu malo i la fo i tu, mo tele se la fai. E o le tele au nufuanga ia o ngā ruenga o ekalesia, mo sorry, o maoto ekalesia. O fai o whawhengainga ia po vaenga pena, o hola ekalesia, ia le wa whilwhili e komsina mai ofisa, ia ngā iai matapu vai tasi, e ngā ruenga i le so, amagui. Ia, sa o le lava lau tainga whaaso o nei tae au, o le nā ua whaafonga mai tātou atunu, tau mawhai lava e tō lau watu, ia a tātou whale pālota e tō e whaamanatu atu ia te oe. Ia, le whale pālota o le a e a ngai i ai lea so, e whaatino ai lau pālota, i le aso le nei o le pālota tele o le tātou atunu. E le ngata o polu nei, ai whaapea fo le mo tele i salawhai. Ia, o le fōua mai, mo mai tātou atunu i lunga le tātou... 2AB Facebook page. Tātou lau pepa hoi le lo le ape fōringa, ia po la usu i le whamei isko inga, whamei ola lau la usu ia wako le ola. Ia whatalofa atu i le mai moa mai i whaafonga al tātou atunu i atunu e mamau. New Zealand, Australia, Amerika Samoa, whea lava nei te mafuta mai ai. Ia whaatalofa atu le tātou porkalame te oile nei tai au. So file mu Samoa nei, le ia se mea o ngā se. Le lava, le wa amata nda. Ta tafa mai malama o le tai au. Tali tātou li poti mua mai le motele salawhai. E le sunga ia fuatia moena. Mai o i tu malo e pe o ala tau e sifo anga i mai i palauli. Ia lea o le a au mai stato li poti nei tai au. Po le a se tūlanga o ia i se va ainga. Ile mo tu tele i salawhai. Ile nei aso. O ke makua pe iama. Ma o ke makua lango le fase lau pasenge. I le mere whakua e whai mai ngeia ia whire mu Samoa. Io e. Wa, ai kui whafo mai sore lai kam Samoa. Wa. Si le yangi mea whape ngā kupu nei le ai. O kakai, o kara kankani ia so uma ma whai eresi kara o resi. O mea masanya. O me masanya, o mawhai kara lesi sui kauwa, ia whai eresi komiti kara, resi komiti, ia a whekau foi ke raku lai ai whakasi mai o lea pingaki, e o langa mali soi fuanga masani. Ia mantua foi e whaaso, ia. E pei au te iloa o lunga le social media, le ai mafua ai o na pi e vivesi, o iloa foi e te le lava, ai maise lava foi la o tātou au whaasalalau ia o no pia i atu nu e mamau. E le o lātou uma. Ai ei lava i lātou o whaia le tūlanga lea. Ia e avea ma tūlanga pe sa ve uai fo i le file mo le tātou atu nu. Ai a ngā i maila i Samoa. E le ai lava se mea o wha le tonu. I le nei tae ao ma le fua mai o Samoa. E me se fo i mātou pito nu i nei muni nu. Ia o lo o to a lava. To a file mu, mātango fie le tau, mai lava le po ana po, e o mai le tae au, le eise me o wha le tonu, le whaso. Ia, me ana whea koe whaere mālu tae au mamua. Wa uma whai se kakalo, ia whai se lotu, ia whai le tia ko inga mālu makua. O la tofu i o e pālota, whai le mālu tae au, ale tō tele, mai se, ia o la tofu i mana o ngatu mau o soi fua le i pālota, mai e tangata whapena, e i pāluka i mele mo umaku le solulu, o le mea ngalo ngā kālusanga, ia la vea ro le mele ngā whakua sa ngonge i a maui. Ke i a whaare lawe a kula solulu a e o iei suafa i kats, e iei suafa i oika. A whai e tele i pālota i le aso lulu i pālota mua. O le aso la le nei. Aso nei whaatino i lau pālota, a whai o nai te whainga luenga le aso nei. Ia olo kūro le whai kokoa o le whale pālok. Ngā ngawhia kakala mai a e alua kulo i kounsa o whai, ia whai loa lau pālota. Ari whaso? E mana ia, fua foi le a whai o enga ki ngofo i tālanga o le whale ngai whale pālok. Po ia o ile le whai, ia nari mea nai popore, kei roa kualo wa kumu, kei roa foi lau ngau, ia mai o la uia whai tau doi lisi len ka le whaatulanga, o le makua kira whale pālota sori, Ia. Koe e tere i tono nuu mafio anga na sosuani e tātou tunu. O le tele o i tū malu. E ei nuu na e ta i lua whale pālota. O le e whakasā ma le katoliko, po le e whakasā ma le metotisi. Ia lona winga.
O la e te le ale ava noa e vave aina wha atino lo pālota. O lo sa uni lo le taimi nei whai le lei se maalu o le tae au. A ua te sa vali vale ngalo ufa apea ngalo ma lei fuange lava e sa vali lo le whal pāloka. Whai mo le maalu tae au inu lei fuala au. Ia na e alu lola ia ke kūle kiu. Ia e sa o e te le tai. Ai foi desse coisa me foi dele o fiulo oficial ngofo le. Io e le ngisi. Fa pese yo se yo kule ai ro le ku maka kai o mai le wo. Wa ko a kumua kuala ka pungi fai ko. Ia ole na le na fai le au fofuanga no tatu o tunu pele malatou e palota. Tātou ka maiti, ngofo fide mur fale wai fa safo, Ai waka ko mai ar ni vai aso le nya o nga tenki fiva. Ai le yonga fifi le mur le fale, ia lava test power kilo ar TV, ma fai me o nga computer. Ia fa nga ye ni yaso. O tātou le tunu o le wa nga fa mo palota. Ia fa ye o por kala me fa nga solo, valu ile tolu. Ia o taimina na fa tulanga ina o le ngā ruenga le tātou atunu i le so, se lau valu sfulfitu, leo le atau fituli le so, e whai eri tātou whasao, li masfulu sui a le HRPP, li masfulu ono, le fast. Ia, na, li masfulu valu le fast fulu ono i a sui tutotasi, luas fulu ono sui al sap, ko wha epe ko ongo sui al leipa, mar ko kasir ku mo mapule fa tar fatu tu mo mapule ia mai si vai nga fa faina ye ai o le tele ia o le tu fatu singa se lau valus for fitu sui tava le ole a fai filinga ta tu tunu po ai ave ye pule po ai ave ye pule le so ia o te manatu Ola se ka ko siva kasi pese de arpenina o te fau ia o tato to fanga solo ide ni so tato por kala me fanga solo Le manongi wasala
le taimi o le wati o le tuaipi o le ua awhatonu i le tulai ono. Ma leifo mai o le tātou tunu i whanunga le lei, so i fua manuia ma le langi ma tawhi, ia mai se fo i la fua i la ua maua, nei tai au fōu le asfalaile, ia whape fo i o na ieri manatu. Ua tele la fo i na whanga so solo ia fuanga lantou o le tātou tunu o lesi. Ngā ngā fia whai al whaasao, koe pūlou le i afu, wā, pei o le aso marolo, umanga moe whaasolo atua ngafi, ia koe moe whaasolo ako, o ka se maanga, ia sori, Ko whai alo, ia ile upu ele amu ia. Amu ia, amu ia. Amu ia i la tō. Ai reiro mai le mea ngei ka. Ai reiro mai le whapapu solo i, ana pō. Ia ai, malo lava i le tātou atunuu, le tātou atunuu o lo whaafonga mai, ma mai mo mai sa mo nei, whaapea fo i atunuu e mamau, toi whaatalo whātul tātou Paul Kalambi. Pe i lava na whai atu le teimi wa sola, to a whi maali e mea uma. Le ai se mea o ngā se, to a whi le mu. Sa whai ma palasi nai timu i le, a fia na nafi ma le aso fo i a nafi. Pe tai ane. Ia a o inga saule kimu sole o ka epe o wa ki munga lo loko fo ile la saun ma kangi ma le afa. Ai a o ina uma ian toi mo wa tuale toi sunu mai le la e se fo i fainga le li. E se lava le fe sui ya e o le tau. Ai na ona fa pe na mai ya toi fo ia le o le tau le to afi mali e ma le to ale le. Ia tu ti munga sa umani noa ia wa la foi le ka ke baba e tu va fo mo. Ia pe ka fa malu ma. Io e tau fa malu la wa leva na la usule si e alu afa pe o le no foi a pia la wa tua wa o tua ia le patai palotai. Io nisi na o lava na nafi. Pa na tu langa na va ia nafi le volata le afi. O le pisi o lunga la wal tele. Ona winga o le wa nga ilo tato atu nu fo ile o le e sele mea e au mawai, e sele mea e palotai. E wa nga e o e faile lato le lato fa o e a fo i momoe ma futa i o lato a inga. Ia ma faile palota, ia mai ane, ia ona toi fo i mai leo le tangata ia i le ilo na a inga i le o lo o au maua i teimi nei. Ma nei a fo i mana i aso malo lo mo le au fai ngā luenga. O lo o malo lo i aso e lua. Aso tofi, aso fareile, alu atu e male aso na i male aso sa, o le matua ma na i alava soli. Ia, koe na taimi whape nei pe e tae au su, e sa o le kala o kama foi leo vasirienga, o le whiria o kaimi whape nei o le se, o le whiria o le se, waipa e le tinu, a le susu. Ia i se ani se lo bakua fa le ko una fa sao ia peke masaua ku fo i mo se e vai vo ia pe ka mafia fia mulio se e vai ia wa e alu le akua ai ke i wa fo i wa e la ku la e sa o i fa so la ko la su le tae so le fas ke polanga ki mo po ia ai sila le o le sa o ia su meu o le rush o le rush ingal ka ko mi e voi o bo foi ale alo foi fa sa nga la kwa fai ko sa ala aku ia se vai kama buri umi foi kama fai ngaki foi ai so le se ku ia nga kama ia pe fai ngi faka a mi se ala ku le au ko ma pa fai le vali la ko ia so le e ma ko foi la o le vanga le ko se o vai nga se vai li faso o le ko ia nga ya ma ko o ese foi se vai o ma ko vai kai mire o ai ia ai o mea lava tātou te talie ai, ka ko fai mea fia ninguém kai au. Ole ata markarie, ia ole si. Ba le vanga i lo le me al vanga i langa fa sa. Ke ia wo ko fa le ko no ma fo kai au ni. Sui sa o ia. Sa o ila mau nga lua ku o si o nge ai o ko wa simi. Yo fai mali, fai malu, fai va. Fai malu, fai va o tato mo tinu ia le anga e le se aso foi le o le aso o le tato ko fa karitali o mai pe a fua ali mau. Pe a fua i le tele o ngei mau vesi kako fa ngo ia o meu vesi. Kala mai o le kauloko o le kauloko i o le pese ale si ku le o le pese ale si ku ti ai ma a le aso ni ia le fe me ito ina a talo sia uma non panota
uma. Uma. Vai o kaku fa kem kala sia ngai. Vai vol palo ka Amerika le uma. Wa. Vesi a kai mo fa ko si. Mai e ku ma ko kenya le, vai le ku ko ke ku ma ka mo Trump. Uma palo ko, uma sori. Ei, mas se vai com algo sul, esse. Ei, mas se olha, vai ver uma bola de fama assim, o cara já pai para faz, para o cara camisa. Ale uma lo. Uma lo. Merna, eu que falo um logo foi talo. Ale tapu, e male a fai to falo, tatu tunu. Talo sia. Uma lo para o ta. Eu mais for talo, eu me viver se cá com que mulu solo ai. Kusa ole kai au ngei wa whaafonga mai lea li uma kua pisi a kule lainga o kakalo. Li whaso. Wale whafo ianga pisi. Ioi, ngā maka mai ani ngei vai aso a koa. Ioi. Whamerkara alisia li ngai au kaya mako. Sore. Ai longa o maro lole kua le fiu whai kaure wako a kakalo ia lua. E kakala kule o ke kusi. Isa oai no la, ioi. Isa oai no le kakalo. Isa oai no le kakalo alesi kamai kiki ngā whai kula longi ngā. Ia, sa hauni mai e oe tātou talo whaamanuia. Tātou manaonga. Kama tua o ta talo whaafitai o le whaato isenga manaonga. Ia o akuro le manga o ngala ukama leo. Kai mira ngā o lai whako e lolonki ngā. Ia vai kalusia ia skoi inga le kuua ole nguu lai e ngase. Ia ua ke ia lai kau whai mai inga o kua ka malo whai mai. Le tu wai ia lo fatu ile maitanga o tu ua ole nu umalo male usa lai fa pesi mea ai ole ka unga sa o nga o mo me ole ai po fa pea ole maitianga po le mafatianga alo fa mai kala ka miki le tu wai ia lo fatu le maitanga o tu ua ole nu Eu walu ka mai ke mal mala mai. Ioi. Ai angale sa o lo tu meu angale sulu I fafo. Afu le alar ko inga. Me de kala ngoso, el ma ko kala si me vore confesio. Confesio le o ya pa ke de fa mangalo Mangalo la kwala ska mai kila kiki nga msalo pe as fulua ka usanga mai lo ta mai fa mangalo mai sa o mulilua. Ala o sa lai ka ulo ko ka mai ki kula fongo foi le se fulu mai o che nga oi o che manga o le ava le si o alwa kulo mar ka mai ki ala u mai ka ma Manuel ne ya so malau fainga palota fatal fatu I le trainga I le fionga le famasino trainga ya toi malo nai vai lele ya mal tausi mal faltua mal ainga malo lava so fu ma tu fionga ya mai la to umoro mai ma fa fo mai ya talanga lava mal trainga ya maui ya wa lava le tau veina ya o le potu fa salalau le tu pi ya va pe fo ya la ata le tu pi ya mal tato por kala merenita fo ya e fa penau na so tele ya ma fa manatu le tele ni so vaenga ya wa le tabeina msanga mati ai pea ia lo tātua tunu le wha moi le so. Hold on.
Yo e stasi o whaawewianga i o stasi fo i o vi inga o le tua. Mai la pesere nā whangatongo e alofa fua ma alofa muti vale mai i ale mata i sau o le fofuanga mo tātou umai mai se o le ngi aso. Ba wainga ilu ma talu. Ia pe tātou te o mai nei taimi ia mai se o le nei tai o fau sa tali e ni tātou o tunu mo le whamui moi. Mau. Io upo nā pese fato amai atu nei o le alofa fua o le alofa muti vale o le atua e tu maupea e alu kako alofa muka e alu lo alofa i lesi o uso mo lesi o kwa oi ia nga muka wa e ia kaimi wa ke wa le anga le ulu ia nga faakula ia ave se mea ai ngale i sido makuanga le afa mai le ai langa e o ke le fia langa la alu pa loka ia ai ko inga mea nga e alu no fa ai u le skaimia ai usa la ufa ia ku ia foi mai ka mai ki mai o lale fa mai ai ave se mea ka sa me sido makua le ka ke kwa o ia fa mai le ai o so foi lo ingo ia langa e se ka ngai pa loka anga sa o fa le ori foi pepea nga ila ko fa ife nge ya mea ale muka ile alofa la le tuanga fa mai le pese nga ni fa so mara le peke pepelo ai ku mau ale Jesus nga ele ma vai le alofa o le tuai ia tātou malava me se foi si o tātou atunu ia male fa mo tele o le nei as to tele tātou atunu o lai malanga mai fo ia tunu e mamau o nisi o lai mafai na fa tino la to palota le wala na malanga mai ia o nisi ia e o mai lava e fia o mai ma fia a wai le aso le tātou fai ngā filifilinga wa manatua o le aso le nei o le aso le fai ngā filifilinga tele o tātou atunu io tātou umai e whapenga fo ika li whaso. Pea ka ngofo mai i a kungu e whafu. A le whai le kako pāloka. E ka ke langonga i ngā fo i lele mole mea o ita o le Samoa. O lou loto, o lou toto Samoa. O lea e te nofo i whafu. A lea mai lou loto i nei. Si o wakungu o langa whai ngā whiriwhiringa ni ngei po o whape i mai. Ai o tātou whaasalalanga tu sao nei, ia o lea e whaapea o na moli atua i le tala i lo tātou atunu o lo tāpua i mai. Ia e tu sao tau alumanga o le asol nei, mana tua, tāle fitu tai o nei, le o toi sifulu ana minute tāle fitu. Ia o na whaafonga mai le tātou ulua i li poti, mai le sunga fuatia a moena, ia o lo o isa la whai. Ia po le ase tūlanga o iai, ia le whaamoe o le tātou atunu o le mo tele. Ia rena, tālu sia. La tau foi o le tau maui, ia tele na malo tia ilu tātou atunu nei teimi. La tau nuu i whanua, ia wā ia whai ngā malanga mai ia tunu mamao. Ia matu ua fo ia inga o lo a whion pāpā au ia tunu i whafo. Tātou atunu ai tau malele. E so se tafo te lope ia va be fo ia se numero i lato o le wanga va amor palo tala malanga mai pa fitus fulu lua ia ia lato o ngal pa unga lato le hanga a toa le tausanga le fa mai kom sina o lato la ngai malanga mai fa la ko fa sa o nei ka ia wa nga fa pe e au se tol wa fe fa afe e malanga uma mai asi na va ngai ai fa mano atu o le malanga manuia pa fa o le tau no manuia mai ia telefone na utatu ainga si mai fo i nei piriota ia ma fa pena fo yo na mawai fo ngai se ringa ma ko ngi au fia fiola i Samoa kusa o si va engala le to telele ma faina palo ta io lai o le utapua ilana ma wa fo ile ava no ai si mai ai utatu ainga ia ma lo lava malanga manuia ia ma sila le leiva ai fo isesi ke fo ma sawa ku masanga ke le fongi kongo le falpaloka pele o ke alo e po e waka le ai ele fatanga ina tato a fai te fai al namia lona winga la e limas fulu mika vai ka ko mika e limas fulu tato tutu atu aima fai tato nga luenga ma po e wata wa ele ma fai ona fatanga ina oi e totonu o le falpalota na o le paule
Tato sa palota ia fo ia sui o malo. Na ia i malu o le malo la tau nai tau sia le fili mu ma le ma faia le tu la fono ia ma a fa pena wa e te anga ia tu loa i le a fo i le ngoa i le fal palota o la e tu mai malu o le malo pe to alua pe to tolu ia o la tau nai i ma fai fo ina tala noa mai pe a fa pe o la ia i se mea te fia fa fesili ai a tātou ia ngai mai fo ia tunu e mamau fa fesili e malo le malo pe ai se me te fia mala mala mai. Ia o le tele lava na o vaenga tā ua nai vaenga wha manatu ia o mea nganea ma mea anoa e wha pena fo io na a fuai de tala noa. Ia ona o le polo inga ma le tūla fono ua pasi mai e komisi o whainga palota le lava e whaima wha manatu. Ia ma tala noa ia i wae e whalea ngai nei le tātou nau. E whalea ngai nei fo le tātou wha moi. Ia pea whai e te latu ma vaenga ia, wa e la aku ma le fua o la vaenga wha upu whai, wa e la aku ma le la e o la kuse re ingo o la vaenga wha upu whai, e la aku ma lau kelfongi, ia ma mea uma wha pena. Le lava ua natu foi ua sira fia le tō tele, le lava latu ao ia whai lau wha sao, po whea le whare palota ngai la talata iai, ia po nei iei nai lo nuu ma lo fioanga, ia na fo ua sira fia le tō tele, ia vai ngo lewa tā pena i tapu vai tasi ai ia le wha moe la tau wa tele futia ma sola ia ma le whainga malanga po le wholaunga alu tātu watunu ia ina ia meo whainga whilwhilinga pēr tātu manatu e le uruai pelepesite ia po teimi foi o le uruai palota mau tātu uruai taitai ia se ia o mai le teimi e le lava ni vivesi a tonu ngai vivesi i tausanga ma vutia usolo. Wau ke mana tuamu. E le tausanga nani po le valu lua ia. E kolu pale mia. O tupua, ia o le fionga ia vaai. Ia ma tofilau. Ia o whainga o whai unga o palota le nātaimi. Ia naisa ia vaenga na le valu lua. Ia whaso solo mai rola ia lea i saungai fo i se o mai nātaimi. Ia o le lava e toa fi maria lu tātou tunu o ala te un palota ia tātou woi kule lainga ma whai tātou whai unga ia o le tātou tonu fo le nātu le tunu i tai ia o aile pae inga e sau whai e le pule ina o le tātou tunu o le tunu e pule matai o le tunu e whawai le tua ma o le tunu foi e i oe ma whana lamo i le pule le tula fono. Ia, va benau na hea tātou talanoanga e wha moe nei aso le whainga palota tā lia le tātou li poti mai sara whai. Io e tāo le fitu tai au nei le wha moe tu ina mai ai tātou li poti mai sui wha salalau o le tu AP a fuatia moe na ia mo le tūlanga o iai le mo tele sara whai ia ma le tāpina ina atu o tāu alumanga umo le whainga filifili ngai le so. Ia, o iai fo se wala au e fia tala noa mai, ma wha malo mai, e le ongi fesidi o le palota. E le koe au ngā, e le koe e angi fesidi fo i o le palota. Kai mi heit, ngā le wha good morning ngā, ma le sei alo, ma lo Samoa. Ma le as whanau. Ia, ma le as whanau, ka whai sei sa u, la le kako wala au. Talofa. Morning. Yo. Ma lor soi fua ma lange ma. Ia, lau fe kalainga le pule a palauli. Ia. Mangui aringi kai au. Hasta kere raval fa mangak. Ia. Ia. Olo mangui ale mo kungek. Lelei. Ne foi la kapenga wa foi fa sa o ia. Anga le leile kua ringa ia so le lo sa se lua mo krenga ia maui. Ia langa o lua mo pule. Ia ai alo fa ku foi ka ko vai nga le o mai. Pule le ni kupe pule ka ko. Ia ai pa mongi. Ole o mua mai. Maui le mai le treno atu maui. Ole o mua mai le li potia mai. Ia na so o mai le mal li potia fuatia. Longo winga le fe kawi vaenga nga ari mai. Wa mai na le pito nu o tatou inai palauli mai longa. Ole makuako a file mu lava. Ole wa kapenga mo fa sa o ni kai au. Dia ya te o pare kong. Ya. Ai lo foi mole. Si o mu pele la sa un foi mo fa sa o. Ya. Fa sa o mo file mu. Ka ko yai mo file mu le ringa yaso.
ia mongia foi o lua le faiva fa so ma maui ka ko feiro ai pea la fa ka karia va ai fa me ya fe mai ale ia fe mai ia ole leisi vaenga na le na umata milo atu ia leisi vaenga na ta milo tuna ya tau na fu fa singo yelo mauka uwa ke misi ia singa fa di fu fo ia kala masenge ia de o mai le lei mai va tai mo tele ia palota le so la ngova wa ve li poki mo ngien nge yaso ia mo ngien nge yaso fela pea ia soifua ia soifua inga ia mai longa ina vai loi palauli ia telefoni na mafta mai ia me se lava nei tai mau te roa le o mau mafta mai ia futia a file mu lava o palauli le nei tai au ioi ia ma lo lava o le tūlanga na le ai fa pena foi u polu nei tu mo nei ia ele ia se me o nga se pe an fa ia tu tai au lela lo to a file mu me uma sa o ia si lo ma ko se o le kai uma lo kai si ko inga le sa wala au mai le tai au le nai fa matala mai fu si lo ma ko le male anu va ai ka mai ki a uma mai loa uma mai pasi angere ka avale luma fe silika mai ki wa ka mai o ngi sila e wa finga ngui ka mai ki kali asilo mako nyo se el taxi ia pasi angere se el piki apu ia ai we follow male loli ke man ko fo ila so o ia loli ke kele o ia ngi sila le avange ka avale le uka ka avale lu li follow male loli nga fa sili ro ka mai ki ila ko crema what's that? Ika lo ma ko fisi so fa mai. Se fisi so ngi ka mai. O le loli malankolo a. Loli malankolo ai la amo mai. O le loli malankolo ai. Kujala. O le meanga ma ila fa. O le au kilo le au wala. Pasi angelea. Ma lo mai. Manuia le fainga le fa sa o ne yaso. La fa tali mai tato au ta milo tuna sala fai. Ia, a fe ia, a sia i wai le fasa, ma i ngā meo le a sia ko le kako wa i ngā rinei. Taro leo te mao mafta mai, tātou lipoti mai sala fai, ia, tarenga fo ia fotia, ia, on fa fong fa leo le tātou tunu. Well, I remember a long time ago, in the island of Manono, I gave one diamond mama to a lady named Moana. Her hair black and curly, hanging down below her belly. She's astoundingly beautiful. She says I'm the perfect lady. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. Don't give a damn, you see. Moana, come over here. Would you please marry me? She says, I thank you if you love to me, but I'm afraid of you. But I'll speak to my daddy, my uncle and my mommy. Oh sister, oh brothers, yeah, malamako ay nga ako, umalava. Moana, the children are crying, Moana. Don't you younger to me, I don't give a damn, you see. One day we had a fight. My head she hit with a big falai. Whoa, makapongia. Moana fa'atali, my dear. I woke up, she was crying. Felt sorry for what she'd done. I never understood this woman. She's crazy, all right. Moana, Moana. The children are crying, Moana. Don't you younger to me. I don't give a damn, you see.
My English is not too big, but I know your conflicts. If you say no to me, I say no to you. I'm sorry for my wrong. You bring me plenty money to give the fa'alave. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you younger to me, I don't give a damn, you see. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you younger to me, I don't give a damn, you see. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you younger to me, I don't give a damn, you see. Don't give a damn, you see. Hey, well, the younger child, my father, Jerome Gray, give me the money for my father, beloved. I am we all as for lately. Ya marfa mo o tapena yelo tato tunu le o mount tato kolosia tulea e le fai fai foti al mostele sala fai Pay a fool on it, Timunga. Olotoleti to Sawala on the Lema was a Olotoleti to Sawala on the Lema was a Nasolo Mayo, so I lay Malo Umasa. Solo mayo so ale umalo umasalo salo alo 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 atele tala ile sao alo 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 atele tala ile sao why ele boy wanna uku eseina dia Mana oya le loto ai bye lo utino Mana oya le loto ai bye lo utino Oi ele boy wana upu eseina dia oe Mana oya le loto ai bye lo utino to I bye lo dino Ole motu e tu tasi e o se arasi Beautiful Samoa, beautiful Samoa. E ata mai, e o nei fōinga, o se tamaitai. Beautiful Samoa. Beautiful Samoa. Mita lo uanganga. Ala ile tele o tangata.
Beautiful Samoa, beautiful Samoa. Beautiful Samoa, beautiful Samoa, beautiful Samoa, beautiful Samoa. Tamali osi o watunu Samoa, Tawangaru ala wiloa. Ole fa'a alo lotu fa'a mana, ole ava lofaso se tangata. So se me ai te ai. Se foi la lo ole la lo fangia
Samoa, Talofa Samoa, e a masauri a mea tau mawhaole aso, e la ititi, e te le, ia e mana tua nai au na holo o taase. Samoa, Talofa Samoa, e a masauri a mea tau mawhaole aso, e la ititi, e te le, ia e mana tua nai au na horo o taase. Le mia, le capeneta, alofa I le tangi mai o nuku I mai. Ua oi, wa alalanga, apera matuli mai ala sano. Sinotawai Alata Imaya Samoa Talofa Samoa
Samoa, Talofa tunu e le vai no le tai au a Talofa foi lo le lenga fa so ma se fo le tai to fi so tu ina mo no le tai au ma lo se fo mo langi ma o le te mile o ia te le tai nei o le ute al fitu ya fa pena on tu sa tu fa ser longa le tatu televise ma se fo io le tio le tu e pile si fo Samoa mai le afio anga po le tu malo palota o fale alupo inei le fale palota avata il moto le kalesia fa aptonga Samoa e alo fa pena ona tonu mai ai fa ser longa le alata tuina tu fo ise tulang uyai ia ta penanga o lo mai le talalo io fale palota i le tu live valu i le taia nei au sisile mai mo mai lo tatu tunu i le tulanga lo ia i le tau i nei i le tu malo palota fale alupo ia lo lang le lei ma lo fa pena fo io na oso le mantalala ia in le taia ia o le tulanga le a fia ia o le lei o le tau pe ona sila mai mo mai lo tatu tunu o le ua ia ni sila mamangu le tu malo o le ua to ai tunu sa tau mai le se vaenga i le lata i le tu lai fitu ia le nga so le to tasi mai ma le fa mo tale valu te tala loa tatu fale palota ona fatu ama failia ona fatino lau palota tu sai ia ma le tulanga lo iai fuanga le official commission fainga palota i tatu fainga palota ao e pe ona iai le so o le tu malo le nei o fale alupo tolu tatu fale palota o le fale palota mua o le fale palota nai fale alupo uta i le kalesia katoliko por mauta le kalesia katoliko o le fale palota lo na lua o fale alupo uta lava i le mauta le kalesia e fakasa o le faptonga krisiano Samoa ma le fale palota nei o le fale palota nei avata e le mauta e apo le hola le kalesia le fakasa pela ono to sila mai mo mai i le lola palota le tu malo i le tausanga le nei i le tatu fainga palota lua felus fulu malima e valus lau fast fulfa le tatu lola le ua fa moe e tau on palota le fainga palota le nei ale tu malo palota o fale alupo ia o ila tau sa le sitala ia e folinga mai e se lau tolu sifuru valu pasene no winga o vatu ma se lau pasene ia o matua ma o lunga le tulanga o iai tau mawhainga ale tatu fioanga po le tatu tumalo ia i tāpenanga wale tatu whainga palota pe on lomane se taimi le tau mamau
ona whaatangawina lea o le tātou whainga palota I le tā le valu. Mana tua o whaefonga mai lo tātou tunu, tā le valu tāna tātou whale palota uma, wha moe tāne le tolu o tapunia uma tātou whale palota. Ona tuina toi fo lea o I unga o tātou whale palota taitasi. Ia wale le fonga ina o lo tau pa ia mo lo tau mamalu. Lea o lo o ia ile no fuanga ina I tūnei mato, lo tapu vai tasi ia ile tūlanga o le fonga ina o le tātou tunu a meisa lo tau mamalu I unga o palota, ia leo le ia ile nei aso mo lo tau si le fia. O isi vaenga na tau wha manatu whaafonga mai mo mai lo tātou tunu le tai ao o tūlanga masani o tūla fono, e ao ona e si le fia, ma e ao fo iona e tau sia. O vaenga lava ia masani pe ona wha manatu te foi la sonafi, e le whaatangaina se telefoni I le totonu o le whalipalota ma e le whaatangaina no pu e so wata o le isi vaenga e le whaatangaina na la e mai se la e o lo iei se anto sui taua po se la e o lo iei le whaailonga po o se ingoa po le ata fo I le vaenga whaapufai o lona winga o vaenga umanei e tau ona e onu sa ia se I vanga na ua mai a le whainga palota I tapunia I le itula he tolu I le awhiawhio le so ia ona te pūle lava le fo I oe ia I le teimi e la e iailu la e olo iai le antolo sui tau wale nai te langolango ai mo le teimi nei ua matuwa le o te whaatangaina le atu langa au tau mai mo mai lo tātu tunu ia ma neia I o le tau e le aise tūlanga fo I le loa ana nafi ia ma le aso le tato whainga palota mua ia sa mantua whaauli le tai ao palasi ti munga ma sa whapena fo I ona leo mautonu lava le tūlanga sa iai ia pe alu ke ua manosi mai pe mamafa ti munga ai pitai I le nei tai ao ia o fōlinga wa ai o le lofa malenga le o le tua le ua au maia si nei lao la matango fie ta pena ai le whainga palota a le tatu tunu o le tūlanga lava ia a mai le tapunia whale palota ona whapena lava leo na tuatu lava ia I unga o palota a le whale palota ma le whale palota I le tatu ofisa au tū o whainga palota ina leua siti atu ina I tonei mato ina leo le afonga ina ilo tō pa ia ma lo tō mat au hoi nei ngalo ia o le a whapena fo I ona whaala wilo alo ia I lunga le tatu wala ata le televise le TV iwa e maisa la unanga le teo le tu AP le siu fonga o Samoa tulanga iai taurumanga mai unga o le tātou whainga palonta o le aiai le nei aso o le isi vanga taua o le I taurungatu le tātou whaasaralunga mai nei I avata ia o tulanga hoira wape o le taimile nei ia e matua sa ile ia le isi tangata palonta se vanga hoile le ia e whaale tonu ai si sui taua ia e soli tula fono fo de na vaenga na nau e si le fia e le whaatangaina o na tuina te o sui tau vase mea ai po se au nanga I le moli ino oe po o le tūlanga o se leni ma vaenga uma whapena e le o whaatangaina I nei mea ane fo e alu fo se sui tau va ala fo e ala for kai ao ala fo e vidi e sau ka valenga le se momoli ko ika ki palo molo si le fia o nga ngangu fatas ai tanto ya mai se ya o tato sui tau va alo fa pena ona tau va I le whainga palota e pe ona I tato palota ao I le nei fo I tai ao ma nei aso ia au te loa o lai whangasolo atu ni si tatou team e pe ona iai le deise tatou team o le motele sa la whai ina I le tumalo ngai fomaunga numero tolu ma whaasolo atu ai nai whaasale anga numero tasi o le team lea o lea na o le amata do amata atu ina I whale alupo ma ia whamoe moe o le amalanga atu ina I waisinga no tasi lua whaasolo atu ile la la tau sifo ia ma sa lenga palauli ia fa muta mai nai palauli numero tolu le tatu team lea ai se tatu team le montu polu o lo fanga solo atu nai le tu malo vai monga ia pa ia le tu si le si team ia nai ta ia le fatalinga ia mau si ia o lo fa solo atu nai le tu malo faleata ma fa solo atu la vai sa fata ma fale la tai ia ai ole lipoti la tamaina mai nei I avata I le tato fale palota muli
mo le fale palota lona tolu I nei le tumalo fa palota o fale a lupo I le mototele I sala fai ai anga le leila tua I le leita au I fa mo ia me se fo I o fuang programa fanga solo manuia fo I lau tapu inga manuia fo I ia lau palota ia ai te mo se so tinga ma le tatu vaenga po le tatu tima I nei sala fai ala toe te le watu tatu fa salonga I le tatu po tu fa salonga I mo no sala fai ala toe te le watu tatu fa salonga I le tatu po tu fa salonga I mo no Talofa
Sababani
ni manatu Samoa e ia aua aua lama e te whakasino lanu Ala ta i mai a Samoa tato te talo E a umasauni a mea tau mawha o le aso E la ititi E te le Ia e mana tua nai au au na olo o tase Samoa, tato te talo E a umasauni a mea tau mawha o le aso E la ititi E te le Ia e mana tua nai au au na oro o tase Le mia, le capeneta, alofa I le tangi tangi mai o nukui mai. Ua oi, wa agalanga, apera matuli mai ala salo. Sinotawai Ala ta'i mai a Samoa Tato te talo Pe a unga sauli a mea tau Awha o le aso E la ititi E te le Ia e mana tua nai au au na oro o tase Ma'awhetai I pomai Le alolofa mai isi atu Vai, vai, o talo sanga, o ia manu ia matoa tua masina me, ala ta'i mai a Samoa, tato te talo. Me a umasauni a mea tau mawha o le aso E la ititi Me te le Ia e mana tua nai au au na olo o tase Ia e mana tua nai au au na olo o tase
Sani mai manu e ole vaveao i le manoni o funala sausu e masaili awasa fai o la umiti oia se tasiwa ave masuiti ua vitia elela le saua ave mau e balingi loi masa taulava ina o te patu Susana oi vanu vali maya oso manatu mo ngaele mama te fia vai io alofanga
Ole alofa lava i le manu e falele, falele, falele. Ai au lulunga tasi e ole futia male umele. Tale tangi tau male fa malele. Ai o fola upea i le vaatele. Ia so o Samoa maniatu nuese. Velo mai o loli mai. Mali fa maavele. Tofai na la upele. Ole ata fa mavae. Neina lo lengo ai. O te mana tua pea. Ua sisi fa vai lo tola o fuae. Tofai na soi fuae. O e ta fefe. Le a fila ua mumu mai le laitu. Tamata ue. Le tua tane. Fai mai wali pupu. Fai pule sara fai. So ia le fafifi le mu. Ai fai ni talo sanga. Ile mala ua tupu. Ai aua lava le fatala tu. Nao whanoa. Ile mala wai Samoa. Le a fie pongai mai lo. Savai i ole ato. O mea fato fotofo. O ala tauna salamo. Samoa lo tomalo. Fafati mai o ngalu fao aliao. O ngao lo mawhingo tau leao. Faatali timu le nu sa vavau. Ia mangalo mai le salatingi lau. Lawa fio mai le kaisa ia o la tamana fafolau. Ia la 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 la. Ia la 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 la. Oi le teleni e sau ia tau. Sei tau tua i le malo. Ia la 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 la. Ia la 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 la. Oi le teleni e sau ia tau. Sei tau tua i le malo. O le whanata vili ua o te mai. Tula i siali. Maua whai mai. Ia file mui a to ale tai. Tali ilani so tai. Vai talia peretani ai. O ele kovanai.
tu silolo milengo ale lau mo so ai samo sau ala ia tao ile tu paula Pa we fianga tai ao mai le ave besena le code na lii ina ua ta tonu le tu lai valu mai manatu foi ia wa tonu il taimi fa tulanga ina ne amatai linga luenga fa mo mo se ta tu tunu ile so talai foi ma tele o fa palota tono no ma fianga ia po tonu foi tu malo wa tabreina ia fa tulanga foi fale palota mo le tato ngā ruenga whaanga solo ia ele ngā tau le tato tunu a ngā i whaid whaasao a ngā i whaid palota ia e whapea fwele au ngā rurue le ofisa whai ngā palota ia mai lato uma ro ngā rurue i so se fale palota ia whapea fwoi le tapo i ngā tato tunu ele ngā tei Samoa nei ai mai se fwoi a Samoa ia tunu mamao ma tunu e whafo nei lava ua tātou iei le nei aso whalaile, ia mare nei aso sa tu moina. Ia ma tō wha iei le malo e ta wala i le whisa whainga palota, mare wha masinonga i le wha tūlanga ina o le nei aso. Ia mare nei taimi ua toe wha nati, ia ma toe tu mai i luma le wha moi o le tātou o tunu ona o lea sa ta oto mo le tau sa fau. Le la wa yeli tanto whainga palota, mai a whale tanto palota momua, e le salulu. Ia ale nei ua tatu ia le wha moe au au, ia po le whainga whiwhilinga au au, alo tatu o tunu. Ia e sa ili ei le whina ngalo le tunu, e sa ili ei foi, ia le tulanga ili lifa, ia panga i ei le wha moe la tō o le tunu, e whili o na teitai. O le atunu lava e iei le pule, ia o whewha sino iei le ao le atunu, e tusi iei le ao le atunu, ia i la tau e tau o na teita ia, lo tātou atunu, i le paia inga se fulu malvalu, ia leo o tātou iei i lona whilinga e peo na iei le so. Whamalo atu, whatalofa atu lo tātou atunu, pia whai mai mo mai, whafo mai nei teimi, ia fai malie le o te tala le wha moe le o te tala whale palota ia o steimi fo i o na tātou so ta ia tulei tua i tātou sui wha saralau o lo tā milo tua le ngā tau polonei mai se fole mo tele i sala whai ia whai la foi ma tuira mai tātou wha mtelanga ia ma lipoti ia awari ngā solonga ngā ruenga ai so se whale palota ai ma lo le unsa ma lo ngā rurue ia ele ngata vaenga e fito i tonu le palota ia au nisi la votiute ma tau mawhainga ma lava singa ese ia ua tapena ma whatulanga a wale ni ia so malolo ia pole ni ia so le palota e fwoi la tau ngā fia whai al whaasao ia whao ngā lore ni ia so i niso ngā ruenga le la fo i o na ia ngā i whale palota au e mautinoa ia ua maua se whaasiri ngā malosi ala se malu tai au se iputi ia vabe foi lio pea tātou lio pea ia ma tātou tāu fiofi umaia ia inga o le polo inga o tula fono whainga palota ia e peo na pola pui ai ia le ngā ruenga nia so ina ia awane i anu le au ngā ia lou wha moe ina ue soli atu se vaenga o nā iainga, ia ma nā fwoi poro inga, ia ma vea ma wala e wha lea o ngai nai, ia a lau fwoi wha sao. Ia ma lou sao e ala i lou leo, e ala i lau palota. Leo o tātou i rini yaso, ia ma nuia i ala wha mo le tātou o tunu, ia ma nuia fwoi i ala tāpo inga le tātou o tunu, tātou whai mea fia ia ni yaso. Pese atu ia la vai pese ale la vai pese. La vai pese nei ale penino te fau, ia ma pese nei le tau langa Solomona. Ia ma tali ai ni so tātou lipoti, ia mai tātou vai ngole fasara. Tell all the
so uma a ole uso ia so bali now le Samoa to il Samoa fala verame ai fa ano ai olo uso tutuila ua ela vita ai mai o Samoa isisifo e mativa ai nalo ya oe oe lava wai palo maia Tanata ai roa la alumalama au se paga ole puhai le wamasa ai ue elea o te talia malo ulotu fea fea se o tele amanaia ai fa ano ai olo anganga a eita uso tutuila ua ela ita mai o Samoa isisifo e mativa ai ngalo ya oe oe lava wai whanu maina so Samoa se tau tuana sia tai noa ko ai mata e a felele e mai moa e malo si mai le atua ala tama poto e fua Tavalea ayo matua ai fa ano ai olo wanganga a eita uso tutuila ua ela vita mai o Samoa isisifo e mativa ai ngalo ya oe oe lava wai whanu maina to
tira si anatama tolu masina fafagaloa ile mama I say ela wanoi tu suelo tau te aramai tetama imo alele io mai awane ita watua ita nata Sita olana mana tua Samoa ole pena ole masa Samoa, the greatest place of all. She has green and blue, lush with beauty,
heart's as pure as gold. Touch the one with tears of joy. Touch the one with smiles of love. Oh, what a happy feeling from such happy people. We are Samoa, people from the sun. We are Samoa, and the heritage lives on. Teach the world humanity and hospitality. We are Samoa, and God we trust. We are Samoa, and God we trust Sambolo watu pelelo leyanganga Akitaile kuwa ilonalo famai ya sumalava Ileni ya sokoa ulia mai ale manuia Eyole upole uwa pia pia ina peseia Yellow, I'm a fire, Samoa, Yellow, I'm a fire, Samoa, The Tupulanga, Yapoa, Ifua, Tuole, Bai, Lepe, Alofani, Gay, Ona, Ema, Saniai. Ai poini shosho e pamalini toto E silile pule lo na lotolea ea ole olo Ia lo uanganga ka avai sa moe tua Ia lo uanganga ka avai sa moe tua Samoa Mana tuole a fionga ati kua kama sesele a lofi Tangata valeina e
tangata mai atu e se Tula i mai e Samoa Awalava e te pepe Ia liulo ta ua whaola mo i tātou uma Ia piolo ua nganga whaawai o Samoa le tua Ia piolo ua nganga whaawai o Samoa le tua
Samoa e o te alofa te leia te oe. E mita mita loa ngana ia te oe. E ese mai Samoa I sinua le lalo langi. O le matai o ia e pule toa tasi. E le sona pule pe o isi atunu. Ai apu pe o lato wanganu. Na o isara e lumai ana mua. E fai o lato matai ma e tau tua. O le ala foi lea e mamalu ai Samoa. Au vai le ai ni whainga wha solo atoa. Samoa e lo te alofa te leia te oe. E mita mita lo uanganga ia te oe. Samoa e lo te alofa te leia te oe. Amaru atu I tātou whaawewianga ma besbesenga nei teimi o le tai au, hia o leo ua mawar so tainga ma stasi fo o tātou team, hia por stasi fo o tātou sui whaasalau mana matele sa la whai, hia le sunga matawaina ma lato waenga ma to mai na I sasina, hia por la foi tu sa la whai, whaitara whatu matawaina, ma aloro sui fo manuia pe au mau mai. E so I whamanuia e lau whetalainga whaasoo a me se fōi o le tātou ofisa I whapena fōi le ala whai mai uru tātou atunuu. Ia I le nei tae au, a me se ai I o le whaafunga mai o tātou paanga maasani a le ala leo ma le ala ata I ale malo. O leo mātou whaatasi atu nei I le awhianga o sasina I le tu malo whaapalota. Ia o nganga I whamaunga nunga e tolu. Mo le sila fia fōi o le tu malo whaapalota lea na o le tu olua lava I la ua leo lo tamoe. Ia pe tau wa foi ia mo le tofi ia o le tumalo le nei le e au fiai ia le afionga ia la uli le o te pola tai vau fo se smith le o lo tomo I la lo o le vai nga fai le fast a to ai male fionga ia fa au sau fa to to rosa tafi stars ia o le sui le ale vai nga fa au fai ia pui pui ia tau o tangata ia pol HIPP ia mo le sile fior tai au nei ia na tu ua le mātou team ia salongo lo au mawai ia ile itula e lima va veau ta mo fai lava tuli mai ia ina ia sau mauli ia mavave fo il fata mo enga ta to por kalame o le taimine nei o lo olangi le leima manvia me umai sala fai nei me se fo o le nei tu o le wa amata tu inga ngai famonga numero tolu le mātou ngā duenga mana mātou wa fea mua ia le fale palota leo lo o ila fionga le tui leo lo fatino ina le mota ngā duenga le kalesia fa apotoputonga ke visiano Samoa ma sila fia fo ilo fitalainga fa so e me se fo ilo fa fonga tatu atunu e fa ia fale palota leo lo fatino ina I le palota le tatu atunu ia le tu malo le nei e o fiai ia fanga e le e fa kasa ia o sa sina le nei mato iai ile e kalesia metitisi fa pena fo ile e fa kasa la fio ngoa opo ia fa tasiai ia male e fa kasa le tui mo le silafia e le tatu atunu o lo whaafunga mai le tatu polo kalame o le tuma lo le nei o le tausanga lua whelua sifu maritasi le ana ngā tai whaatino ina o se whalota tele le tatu atunu ma na o le fitu se lau fitu se funu ma le valu tangata na ngā waa i le lola palota a le tuma lo le nei o le tausanga le nei
o leo whaamaunia mai le ofisa whainga pālota, ma le la tolola pālota, ua atu le afe lua se furu. E afe lua se furu tangata lea ua whaamue e tau ona ta puniane ia le whale pālota umai le nei aso. Ua mai au na whaitina ina la tau pālota. Tu maulava ia inga ia ai me se fo yo tu la fono le ofisa whainga pālota le taimi nei le o mawhai lava na whaitanga ina se tasi la e ina ia se whaailoilo ia pe atangia foi ia se lanu ia langola atangia ailo na lango i se vaenga whai ele o talia foi ia se vaenga le petia ele fi le mu de tono whale pālota o leo lo o malu puipuinga malu ali ima tama ita i leo leo lo soani ia malpule nga ali ima whai pule ia o tono lava ia whale pālota leo mawhai ona o iai ia ofisa whaasara lau mo le pui ina wata o lea lava i tau sia ia le mau whaatu la whono ina 5 mita mai le vaenga o lo whaatino ina ai ia pālota le tātou atu nuu. Mo se le fia foi ia o le taimile nei. Lalo ifo ma le 5 tangata leo wa aia i whale pālota. Le ilonga lava ona toa tele pe tumu whale pālota. Le na mawhaiona mātou wa sia i li tai au nei. O lona winga ia o lea whai maalie lava ia sala whai nei. Le o yeise pupole vale ia pe tamu whai e le vesi le nei tai au. Ia o lea lava e toa fi le mu. Ma o lo manuia ia le tūle nei o sala whai lo pita lainga whaasoo. Ia me se aio le whaafonga mai o le tātou tunu. Mawatu ia se isi tātou reporti. Ia pe mātou asia ia le isi tumalo lo mātuanga. Ia tu iai mai angai whamaunga numero 3. Ia la fionga ia manu. Ia Martino whapea fo i maa nei. Ia manu ia tele ia tūteo whenga iai masio tātou atunu. Pau te tele man te waina mo le tātou so te inga, mai so le tātou lipoti, ma le nai tua sa la whai, ia, ma le tau vaenga, tātou wheloi pēa, ia, wā tātou polkalame ngā ruenga whaasanga so solo. Pēna fo i la pitalinga whaaso, sai fo ia. Ia rena, mai man whaafong mai alu tātou atunu, le lai tua sa la whai, nai tā milo tuai, ia, nisi nao tātou sui whaasalau, ia, la whai lava ma whaafonga i alu tātou atunu, ia, ma mai foi. E le tulango ngā salonga o le ngā ruenga o alwhai ngā whitwhilinga tele alu tātou atunu. O te mana tua pia, no umotu o salare, o te niti pea, Ole, itaigi una pe.
matanga le tulanga ma le tulanga olofa olo meyola olofa olo meyola moi moi ilo alofa mai mato te olai ma le whana nei eu I whaingata e la mati ai o mato ola a olo alofa e siri la valea ya I mato umane
Tasina iloa ina
Fire!
La faasala launga tu sa o le ala ata le TV iva ma le tu AP i le nei fo i vaenga o le aso o le palota mua i le nei tausanga alo tātou atu nuu le pre-polling. Mai i nei i le maota o le kalesia e whakasai vai te le uta. Le o lo whaanga solo e le palota mua a le tu malo le nei o fale ata numero tolu. Mana tua foi o le tu malo le nei o fale ata numero tolu. Ia o lea o lo o satu lai mai ai le tofi le afionga ia le ala i le pule rimoni ai afi i lalo o le fua a le vaenga wha upufai le HRPP. Pei taila i le palota tele ia o lea o lo o tau wawhata si ai ma paloa Louis James Stowers o le vaenga wha upufai a le whaatuatua i le atua Samoa watasi le fast. E tauna o mailo tātou ofisa whaasala lau i le awa uli nei ia ua whailawa sina to anga o ngā ua tele ina maea ia palota na whaatino i le tae au i la tau o le o matua le soifua po le au mātutua ia whapea fo i la tau wa ngase ia ma i la tau o lo ngā lulue i le aso le whainga palota tele ma i la tau umayanga waa e palota i le palota mua. Ai ina ua ma pasi mai la mai tuai i le whanga ma whale ase e la sa ma fea i al whale palota le na o loo i nganga i fo le vao uta na o loo whaatino ai le palota mua a le tuma lo le whanga ma whale ase e la. E mate tau nu ua tu iei mawaina lepa. Ua silia ma le se fulu i lato ua maea o na whaatino ia lato palota i le palota mua o le nei fo i tausanga. Ia ona matu ua leo le no fuanga lea ma ngai mai i nei i whaleata numero tolu. Whaleata numero tolu lea o lo whaatino i nei i le whale palota o le ekalesia e whakasa i vai te leuta. Ia mai ua tele lava ina to ngao ia whale palota i le maa anga i mai mapasia mai. Ia ona ua toa tele i la toa mai ona whaatino a la toa whainga filifilinga o le palota mua i le nei aso mai lava i le tae au le tao le iwa na te tala ai se ia tapunia i le tao le wha i le afi nei. Ia, ma o le tātou li poti muli atu le nā, mai le whaanga solonga o le palota mua i le nei aso mai i nei, i le tū malo o whale ata numero tolu. Ia se i au lia le aso whareile, le aso o le palota tele, ma le whainga filifilinga, alo tātou atu nuu, tātou to e wheiloa i mo tātou li poti. Taimi nei, whasoifua ia, mai vai tele uta. Tonu Tulau le fono au le pale mia le capenetta le va ia uli musao Tulau le paia Samoa ua pia mai le sole fua Ona mua ole atunu una tua malo sale tu vai le tau yaso Musue iwaya tuela sami papa na tavili pisi la langi Talofa isi atunu eleni au penga na Musue iwaya tuela sami papa na tavili pisi la langi Talofa isi atunu eleni au penga na Tanu kovana Ritsone iwai lima
valuona se vai na una ese e famo moi loto. Ale tau sanga sili ana whangata ka si valua I vale tau sanga pungsa. Namastoe ai tamasese matamaliki ile ala pena I makilisi. Musue Ivaya to ila sami papa na tavili pisi sila langi. Talofa isi atunuku eleni au penga na Musue Ivaya to ila sami papa na tavili pisi sila langi. Talofa isi atunuku eleni au penga na Lele ipai ngofi lele ile sa ono tonga awa tua ananga ua mapolonga. Savata pule matu moitu awalata wa malato ole tua. Ainga malatu tama o tama po ima ainga. Malia to masatu pua ua malo pai le paiva. Ua mate ia nei le tupua na polonga i tato matua. Malo I te rua le malo a pua, aua malo ua maua. Musue I vai atu I le sami papa na savi li pisi pisi le langi. Talofa isi atunuku, eleni au penga na Musue I vai atu I le sami papa na savi li pisi pisi le langi. Talofa isi atunuku, eleni au penga na Tua ana lato wasaina le masu ua to papa iti a malati le moon. Ana se ito e tututa si mai se iwa ai I lei ua Samoa ua iai. Samoa ai ai lea manu ua ua tuto a ta si o ta tunu. Le malo na valo I na kanua ua whaavai Samoa I lea tua. Musue I vai atu I le sami papa na tavili pisi pisi le langi. Talofa isi atunuku eleni au penga na Musue I vai atu I le sami papa na tavili pisi pisi le langi. Talofa isi atunuku eleni au penga na Talofa I fea e ma'au lava I le vai e pe o upu o le muanga ngana. Se ilunga e te mo I lo fala pe malulu te mo e mawhana whana. Pe o fea o le nei lalolangi e te au mauai e te mana tua lo atu no umoni. Se ilunga e te toe fo I mai I le lau ele na fo I mai e le atu e whai mo tofi. Hoe
Samoa e maupopo mai ia e pei o le taloa pelele I fea ai maau lava I le vai Samoa Samoa elenga lotu oe o oyola upeni na tautele ole tomai na tu umutu mai ole bonga yolo uwata mai o tufa afetai o autu manai awanga fa alo alo so o setangata lea la leo lo umita penina oil le Pacifica lo fa avai ia tuma la wanganu ia umau ia fa avavai Samoa Taloa pelele I fea ama au lava I le vai Tungai amat mai Hawaii Omotu uma ole Samoa Eto plato malengoa atoa Una no poli manut kuila sama Naya patungai amat mai Hawaii Poponga maya, ase yo tau mafaya, nai vivinga, remoto le Pacifica. Pa poponga maya, ase yo tau mafaya, nai vivinga, remoto le Pacifica.
le tau kasi ali mama tutuila se motu ese ona wina e matele ile pa America ai malo ai luma ai upolu vena po ale alfa azul tu muayo unita ni tama tu me va tasilo na calda sabai vemo tu teleo se mita tu leo no mai salamai ole mo tu pai me amapa Apa awe ole tai tai au se yo le le tu ai lunga au ele na sole wa tu ai mai ole manu au ia la upele ia la upele ia la upele ia e mana tu ole awa dai vala lua a esa vale Mavaila au ilo angana Pete kisi au limalia Ifalele mai ile matani Ele anga sole watu ai mai Ole ropati Ia la upele Ia la upele Ia la upele Tala apa awe ole tai tai au se yo lele tu ai lunga au ele anga sole wa tu ai mai ole manu au ia la upele ia la upele ia la upele ia e mana tu ole au
afraid. Oh no. You see, many people them are living in fear, waiting for the world to disappear, blaming each other for all that ails. So what you gonna do when your computers fail? Electric light may not last. Stop and slow down and look to the past. Oh yeah, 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 yeah. All right. There is no need to be afraid. Oh my children, get the faith. There is no need to be afraid. Oh my children, get the faith. There is no need to be afraid. No, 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 no. Hear me now. Hey. So many people still living in fear. In their mind they say the end is near. Devastation, predictions of doom. So pick yourself up, don't fall into gloom. There is a place for each of us. We all belong. Stop and slow down and keep the faith strong. Oh yeah, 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 yeah. It's alright. There is no need to be afraid. Oh my children, keep the faith. There is no need to be afraid. Oh my children, keep the faith. There is no need to be afraid. No, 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 no. Life are free, like liberty, yeah, for you and for me, oh yeah. I call on you today to keep the faith. Hear me when I say, no matter what they say, hold on to your faith, remember what I say. So keep the faith, all right.
Saua soa lua soa ele umaloma nao. Ia, ini sina whaawewianga mani whaafong mai alu tātou atunu, here nei fwoi vaenga o tātou polokalame whanga solo. Ia, whapea fwoi ia whaasalaunga le toi pire ngata i lunga o le ala leo, le toi pi, ia, mai se fwoi lau mai mo mai, e lunga fwoi upenga ta wha i langi. Marato lewa so tai mai, ia leisi au waa o tātou au whaasalalau, ia tamaitai whaasalalau ia malfa, ia whapea fwoi ia Fionga ia masoe, ia manasunga ia whareti, whatalo whatu la tu whare alili, ia whapea hoi nai si umu, mawha maroro soifua. Malone soifua la upetalainga, whaso ole nei po i tu lao le aso. Ia ole tātou vi poti tu sao atu le nei, ia ile tu malo whapalota le nei o whale alili numera lua. Mole whafonga mai fo ile tātou tunu u. Ia te lai titi lava le tu lai malu li tae wana leila. Ia ai tau nuu lo le tātou ofisa whaasala lau, ia i le tu malo leo si umu. O le tu malo leo si umu. Ia olo o iai ia a fio anga nei o maninoa, o si umu se sae, ia ma sa anga. Ia ma o le tu malo le ana mo le mawina lava i le tae wana leila ina ua sia fo i le tātou ofisa whaasala lau. Ia ele to atele lava nisi sa ia i le taimi fo i lea e whaatino ai le palota. Ia mana mol mawina foi. Ia o le toa tele lava o i la taulia sa ia i le taimine tau nua tua le tātou ofisa whaasara lau. Ia o nai tinama, nai ta mamatutua fo ia o nisi ia ele i mawanya la toa vanoe e palota i le palota mua mua. Ia whaatase fo i la manisi fo i o tinama ta mamatutua. Ia aina ngalo na restala. Ia mo le palota le sa whai le asolulu. E toa file mu lava ia le whaatinonga fo i le palota. Ia i le tu malole o si umu. O le i se o tonga lava ia le tu malole o si umu. Ia e toa lima lava ia sui tau vale o tau vale mo le tofi. Ia o le tu malole o si umu. Ia e au fiai ia whaalongo a suao. Ka pilieli le lua whaalongo o le tutu o tasi. Ia o whaiva lau a folasa lo ke waina lua manuvae. Ia vai mo fa po fai la to te pui pui ia tau tangata ia to fai ono me alofa salama sina to fai ono ia le suitu to tasi ia o tu ana sile o ta o le fa tu atua i le atua Samoa o tasi ia matu o e ki meni fau ono ia o le sui o le Samoa o poto poto o le au fa ia le lola palota le tu malo fa palota le si umu ia e afe fa se lau fa se fulu maleono o le foi numera lea, ia o lea e au fia i malato ia sa palota, ia ele tato palota mua muana sa whaatau wina i lea solulu. Ai, i whalpalota lava ia le olo o whaungaina lea so i le tu malo lea, ia o le moto le ngā luenga o le ikale sia metotisi, ia i la fio anga o maninoa, o le whalpalota mua muana na, o le whalpalota luna lua, ia o le moto le ngā luenga, e whakasa ia isi umu. O le whalepalota numero tolu, o le mauta le ngā luenga, e kāle si katoliko ia isi umu. Ia whalepalota lona whā, mauta le ngā luenga, Pentecoso tutu atasi isi umu se sae. Ma le whalepalota numero 5, ia o le mauta le ngā luenga, e whakasa ia isi umu. I pamalulu ato, mauta le e whakasa ia isa anga o le tātou whalepalota numero 5 na. Ia na ngai mai lava ia le tātou ofisa whaasala lau ina ua mai a foi ona mo le wawina foi le tūlanga o lo whaatino ai ia le palota ia ale tu malo si umu. Ia tamatou asia mai la ia whale alili ia numero tasi. Whale alili numero tasi. Ia o lea na matou asia i whale palota waiva whale palota i te tonu o le tu malo lea ia o le whale palota mua mua. O le mauta o whanene e tuwale sefo ia i la fio anga o sale i lua. Ia o le whalepalota numero 2, o le mauta le ngā luenga al katoliko ia i poutasi. O le whalepalota numero 3, o le e whakasa i wawai. Ia whalepalota numero 4, e whakasa i matautu. Whalepalota numero 5, metotisi i tawhatafa. Whalepalota numero 1, metotisi malai malu. Whalepalota numero 7, e whakasai sa talo.
falepalota numera valu e whakasai sapunawa ia ma le falepalota numera iwa o le e whakasai piu. Ia mo le sila fia le mamalo le tātou atunuu. Ia o le lola palota le tu malo le o fale alili numera tasi. Ia e afe iwa se lau tolu sifulu mai tolu o le fai numera lea. Ia o lo o au fia e fo ilama i lato. Ia le sa fatau nuina le lato palota mua mua. Ia i le aso lulu. O sui tau wā o lo o tā mo e mo le tofi o le tu malo. Ia e to awha i lato. O si a elek le au pepe lato. O le sui tu to tasi. To e lupe. Maui au tele po i munuko o ne semo o le wha. To i loma to sa lani se lota la meko HRPP. Ia matu manu wao wa ila po le fui. Ia o le vaenga wha apufai ale sa mua wa poto poto. I se au tele ngalawa ia po i o le vaenga i te tono o le tumalo la wa fale alili. Ia ele to a telefoi nisi. Ele to a tele nisi sa iai i le taimele na taunu ua tuai ia e ui. Na taunu o le tātou ofisa whaasala lau te tonu o le tumalo le o whale alili numero tasi. Ia o te tala whale paluta. Ia ai o le vaenga le na e tau le ape na o le taito a se folo mo ne topo i lato. Ia o le wa lo iai whale paluta. Ia e whaatino ia lato paluta. Ai i le tumalo whale alili numero lua. Le o lotu ina sa o tu e tātou whaasala lau mani taimine. Ia o lo mato te taunu o mai. Ia o le tumalo la lea e whaila sina e tau whioloro ai la tau lea ua iai i whale palota e whatinonga o la tau palota i le tumalo whale alili numera lua ia e ono ia la tau whale palota ia o le whale palota numera muamua o le e whakasa sali te sali pamalulu atu whale alili lua whale palota numera muamua o le e whakasa i sali sa tele Pale palota numero lua e whakasai si niu. Pale palota numero tolu o le moto ngā wenga le AOG i salani. Pale palota numero 4 metotisi salani. Pale palota numero 5 metotisi utulailai. Ia ma le pale palota numero 1 ia o le mota o le afio anga o sa poe. Mo le sila fia le tātou watunuu. Ia o le tumalo le o pale alili numero 2 e iwa se la wono se furtasi. Ia le au fai o le lātou lo la palota. Ai to a lima suita wa ia o lo ta momoe ia mo le tofi o le afo i tumalo. Ia e au fiai ia alai fea lai titi Belford o le Samoa le papati. Fui maono a tanoa alo ali Alex Wright o le tuto atasi. Fui maono Maria to a tangaloa Meredith o le tuto atasi. Fui maono Mayama Tito a Safo o le fatu tua le atua Samoa o tasi. Ma tau e wha au talavou tau e wha o le sui tutu atasi. Lau whitalenga wha so ia o le tumalo le o whale alili lua ia mana ia le tau i le taiminei ia ai iai whale palota sa mai tauina ia o lawa a matao na toa tele le atunu ia lawa ia e whaatino ia la tau palota ia iai fwoi whale palota ia ele o toa tele lava nisi o le mamalo le atunu olo o iai ia ai mo le fila fia le tātou atunu ia e iwa se fulfitu wafe se lau ma le balu le au whainga o tangata e tatau o na pālota mo le whainga pālota le nei o le tātou watunou o le whainumera lea ia ele o au fia ai ia le tu malo wha pālota o whale ata lua mana tua fo i la whitalainga whaso o whale ata lua ele o iai se lātou pālota o loo whaatino Pei o lea ua mautinoa ia lo lātou sui foi ia i te tonu o le mauta pāmene. Lima se fulu i tō mālo whapālota, lea lo whaatino ai le whai ngā piriwhiringa le atunu u ia i le nei foi aso. Te lau walu se fulu fitu sui tau wā, lua se fulu ono sui tau wā ia o tamatai ma o se makatika foi lea ia i le tala whaatonu pito foi ia le tātou watunu u ia le toa tele o sui tamaitai ua tau wā ia mo tofi fo i o lātou tu malo. E lua sifuri tu malo i savai, ia o loo whaatino le lātou palota, ia ai o polu, ia e tolu se fulu a tātou tu malo. Ia o te atelenga fo ia o tātou suitau wā, ia o te atelenga tātou suitau wā, ia e se lau se fulu ono ia suitau wā,
ia o lo ta mo e nei upolu ia mo tono tolu se fulu I tu malo ai fitu se fulu tasi sui tau va ia o lo tau va mai I tu malo e lua se fulu ile mo tu tele I sala pai o fale palo tala va ia o lo o fa ngai nei le so e fa se lau tolu se fulu mai le fa numero fa se lau tolu se fulu lua se lau wono se fulu ma tasi o upolu ia ai se lau wono se fulu ma le iva o sa vai o le au fai le au fai ngā luenga o lo ngā lua I le aso, au fai palota e afe tonu se lau lima se polu. O le au fai o malu o le malo o lo ngā lua I le aso e lima se lau wha. Ia ma e ono ia tātou vaenga wha upo fai o lo o tā mo e alatou sui mo le tātou fai ngā palota o lo o wha ngā so nei. O le HRPP e lima se polu alatou sui o le wha e lima se polu valu. O le SUP e lua se fulma le ono Samoa le papati e lima tu mua mapule Republican Party e kasi ia ma le CDRP o le vaenga e tuatasi ia ma le tātou vaenga fo ilea o le au tuatasi ia e wha se fulma le ono ia lātou sui ia o lo o tānu mo e foi ia o se au telenga atu le nā a lau petalainga whasoo ia le biboti foi watu ina atu ia le tātou ofisa whaasala lau lea fo i o nafa ia ma lea fo I tu o le tātou motu nei upolu I le amata atu lea I nei si umu ia aluatu lava whale alili a loto whanga le pā a le pata I tu pā I lunga a le pata I tu pā I lalo va au whanoti anoa maa numere lua anoa maa numere tasi ia ma wha solo atu lava I le taulanga vai monga tasi, vai monga lua, vai monga tolu ma vai monga numere wha ia se ia o lava ina tapunia fo I le taimi whaatulanga ina e tatau ai o na tapunia o mawhalipalota I le so I le tūlai tolu ia I le taimi fo I o le ni aso ia o se au te lenga atu le nala o petalainga whaso o te talitonga le ate maua atu se isi tātou ripoti se taimi o luma ia pe a tanu fo I niso I tu malo ia mawhaba ai fo ia le tūlanga o lo iai le whaatinonga o la tu palota ai o lo so longa o lo to afile mu me o mai to nei ia mai le mato a vai fa sala la fo I mai te nei ia pe fo I le tunga ia va ele ia ma pareti ia tu natural ne reporti ia la o fetalainga so Whaptai tere lau whionga tamai tai whaasara lau mawha marato o waa whaptai mo tātou lipoti manato la tātou so tai pēa ia waranga salonga le tātou ngaruenga maruia tele ia whanga salonga le tō pitola au. Ia olina au whaafonga le tātou atunu I se talalina ia mai lea foi tu o tu mua nei la tu whale alili whaasolo atu I si umu le ainga malos ia wale mata I tuina ia ma le tulanga o lo ngā solo I fo ia le tātou au palota I whale alili ia whapea fo ia le vaenga lantou si umu ai o le whangasu solo pea tātou ngā ruenga stai fo I o na mole o liso tātou lipoti o leo o toi 10 minute a 5 minute o na tā leo le July se fulu.
when you leave me. Lay your head upon my pillow. Hold you on and bend the body close to mine. Hear the whisper of the raindrops
Samoa, lolo o te nofo ai. Te whaapetea, angalo tu o ele maai. Samoa, o le penina, o te fia fia iai. O solela, susulumai, ma o mana tu ai. La Samoa, lolo o te nofo ai. Te whaapetea, angalo tu o ele maai. Samoa, o le penina, o te fia fia iai. Angi mai se no tangi, e mamori atu mai. Oh, alo fai la Samoa, matalasi. Angi mai se no tangi, e mamori atu mai. Oh, alo fai la Samoa, matalasi. Solo, solo, la foia non ha paolo. Le sami ina, le sulugia e le masina. Le fa a pepea, la ngalo tu oea ita. Sabo, o le penina, o le masaba se fica. O ao le lea, ma solo, solo, la foia non ha paolo. Le sami ila, le sulugia e le masina. Le fa a pepea, la ngalo tu oea ita. Samo, o le penina, o le masapa se fica. Angi mai se tangi, e mamali atu ai. Oh, alo fai la Samoa, matalasi. Angi mai se no tangi, e mamali atu ai. Oh, alo fai la Samoa, matalasi. Tawafia, te afi afi, te asava le vali. Te la lele, boringa e te la nuai. Te pa a pepea, la ngalo tu o lou ingoa. Samo, o le penina, o yo le vasa loloa. Mama tawafia, te afi afi, te asava le vali. Te la lele, boringa e te la nuai. Te pa a pepea, la ngalo atu o lou ingoa. Samo, o le penina, o yo le vasa loloa. Angi mai se matangi, e mamali atu ai. Oh, alo fai la Samoa, matalasi. Angi mai se matangi, e mamali atu ai. Oh, alo fai la Samoa, matalasi.
ali atu ai alofa i lapu Samoa atalaso Fumato male salu ile awala tele e fa pe o ano wa pulu mole me ese tina so aulele so fa sani sani tamusu ya te oi ile mawa sa umati te peitai o vai mea e vai ole sua ile sama Savilingi ai le matangi i le toe se fia fia pea e te ita ua ua ata vea e tata le fia manatua le kalo ne nga muleanga umua tau mazua te tafe foi le fata fata le kalo ne tau fase e fa pio se manongi o se mea e se Talofa Mila, o toi lili mai foi, na vengi usila le sitima, e fa pela va ua oti, mila mai fa fia ula, na e fa titi pai le tanga tusuka. I leo leo se le pauia, lo suzu i papalangi, ao i la tiute, e tai toa lua i le vazi, Fana e so a tolo i le lava Kai sa mai lau masa Sola la visi a mani O vea fola fola
ngalo oi o anganga o la o te whakatofa o le aseo si o wa ka te musu nei moa moa lulu e pei foi o si ala upu e matangi e se i fisanga ai se ele ai o si o wa ai ngata ona ta fa amai mamotu si ale mafutana na utu ile awai ole vai ta fe malu ole naia ma natu ile suiti ona yo folina pe ole sa mai ceremony e puarina mai ai lo toi così o ara si le funa ole panona ai si ai o Susana Sarona ele mafaina ngalo oi o anganga ora o te fa o le aseo si o uva o te musu nei moa moa lulu e foi o si ala ma upu e matangi se i fisanga ai se lele ai o si o uva fai ngata ona ta fa amai mamotu si ale mafutanga I le aso le nei o le whainga whiriwhiringa tele alo tātou atunu o le nei tausanga lua a whelua sifuru lima. Lea wa awina atua tātou whaasala launga mai I nei I le maota o le Ekalesia Amazing Grace I nei I Samatau I whale la tai. E pei ona sila fia o le tasi le nei o whale pālota o lo whaatino e le whainga pālota le ale I tū mālo le nei o whale la tai ma Samatau. Wa mātou pasi mai I le a fioanga o si ufanga I le maota o le kalesia e whakasa o loo whaapea o na whaatino ai le whainga whiriwhiringa le tūmalo I le isi o na whale pālota le nā mai sa maua le awanoa e talanoa ai I se tasi fo I o sui o le fioanga le sisunga ia le taefu a sia o si Crichton ia o I la taule o loo ngafa ma le leo leo ina o le whainga pālota I le aso ia o le paola ngona ma le ia te ua ia molto file muole finga palo te tato tunu foi ni te tausanga wa te lo temi teach the world humanity and hospitality we are Samoa and the God we trust in Samoa e pele oe isi o ufatu ole a e semea e ao na fai e tau tuai mo oe o sasae masisifo e tasi o le vinga lea I le langi
tasi tu mai lo ao ka pepe se fatasi
saina lo samini menina ave maalo ia me ole masina la numoana le lani la fanua la matasi ala samini umano mo itino tuno to seva manino Samoa, le whaawae, watino wala wiloa, o le whaaloalo, wapua ina I whafo, au le ano whai a whaamomua, wa whaawai I le tua, ya tumau, ya tupulanga Samoa. Le whaawae, watino wala wiloa, o le whaaloalo, wapua ina I whafo, au le ano whai a whaamomua, wa whaawai I le tua, o le whaaloalo, wapua ina I whafo, au le ano whai a whaamomua, wa whaawai I le tua, o le whaaloalo, wapua ina I whafo, au le ano whai a whaamomua, wa whaawai I le tua, o le Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Minoi, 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 minoi beo seloi. Asiva, siva, ua kaoio. Lololo pa ape epe e ua loi loi. Suitsu amalie, e io se poi. Suitsu amalie, e io se poi. Ah ah ah, te alunga uta, no foali olo wala la tanga. Su e ai so ufa amalu malela, so ia e te alu paala. So ia e te alu paala. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Awele pululole, ela mole mole, ala mola mo uape io selole. Mane ai loa po imale ukope.
Ia o lea ua taunu o le tātou ofisa whaasalalau. Ia i tua nei i tu malo pe o si umu. Ia ma le tu malo whalalili. Ia o sa te lenga lava ia mai le tai awane le la. Ina ua taunu mai le tātou ofisa whaasalalau. Ia ai le taina le tu lai valu. Ia ma amata mai ai le tātou ngā luenga. Ia mai le tu malo si umu. Ia se o mai i le tu malo le nei o whalalili numera lua. Ma o lo o solonga mali e lava pe to afile mu. Ia i tua nei fo i le whaatinonga le pālota. Tūlanga le tau i tua nei, ia o lo o la, e le eise timo iai. Anga i mai la tau e ui e le o toa tele ni solo o anga i atu i whale pālota. Ai masalo o se taimi o le so, ia o le awa ai ai foi, ia ni laina o umi lava, ia moi la tau e anga i atu i whaatino, ia le la tau pālota foi. I se au te lenga mai, i le taimina tau nu o mai ai le tātou ofisa whaasalalau, ia ma amata le tātou ngā luenga ia i le tu malo leo si umu. Mo silafia le tātou watunu o, ia o le tu malo leo si umu e lima ia la tau whalepalota. Whalepalota mua mua, o lo o i le ekalesia me tutisi maninoa, whalepalota luna lua e whakasai si umu, whalepalota numero tolu, katoliko si umu, whalepalota numero 4, Pentekoso tutu atasi si umu sasae, ia ma le whalepalota numero 5 o le e whakasa i sa anga. E to alima sui tau walo tau wamo le tofio le tu malo. Whaalongo a suao, ka peli le lua whaalongo, tutu atasi, whaiva, laulaua fulasa, lo ke waina lua manovai, HRPP, to whai ono me alofa salamasina to whai ono, sui tutu atasi, tu anasi leo tau le fast, ia matuu, e kiumeni whawolo, o le sui le Samoa wa poto poto. O le lola pālota o le tu malo si umu e afe fase lau fast, full maleono, o lo o au fiai ma i lato, ia le sa fatino ina ia le lato pālota mua mua, ia i le asolulu asolua sifun malfitu, ia ilva ia sonei. I le tu malo fale alili ina ua taunu ua ile tātou ofisa, ia e iwa fale pālota. E iwa fale pālota i tutonu o fale alili numero tasi, fale pālota mua mua, mauta o whanene e tuale sefo, ia i sa le lua. Fale pālota lua, o le katoliko i potasi fale alili, e whakasa wawai, fale pālota numero tolu, matautu, fale pālota luna wha, i le e whakasa, fale pālota luna 5, le metutisi, tafa, fale pālota numero 1, malai malu, le metutisi, fale pālota numero 7, e whakasa i sa talo, fale pālota numero 8, e whakasa i sa punawa, fale pālota numero 9, e whakasa i piu. O leo wha e le lola pālota, a le tu malo wha pālota leo fale alili numero tasi, ia e afe iwa se lau tolu sifulu ma le tolu. Ia mai toa wha, ia sui tau wā mo le tofi o le e tu malo. Ia e au fiai sia, Alec le au pepe la tu, sui tu toa tasi, to e lupe, mau i au tele po mulinuku o ne semo le fast, tui loma tusa la ni se lota la meko HRPP, ia matua manu vau veila pua le fui o le sap. E le tu malo wha pālota o whale alili numero lua, ia e ono tātou whale pālota o lo iai, e whakasa i salisa tele, whale pālota numero lua, e whakasa i si niu, whale pālota numero tolu, AOG Salani, whale pālota numero 4, Metotisi Salani, whale pālota numero 5, Metotisi Utulailai, ma le whale pālota numero 1, Mauta o le nuu, ina i sāpoe. Ia ole i tu malo wha pālota leo whale alili numero lua, e toa 5 ia sui tau walo ta mumo e mo le tofi o le tu malo. E alau fiai ia alai fea lai Titi Pelford o le Samoa le papati, fui maono a tanoa alo ali i Alex Wright o le tutu atasi, fui maono Maria tuatanga Loa Meredith o le tutu atasi, fui maono maiava tito a safo o le fast, matau e wha au talavou tau e wha o le tutu atasi. O le lola pālota le tu malo wha pālota le neo whale alili numero lua, e iwa se la uono sifu maratasi, o lo o au fia ila mai lantou ia le san pālota, ia ile pālota mua mua ile asolulu. Te wha manatu atu e tā ua lo sao ile whaatinoina leo lau pālota ile so. Ile ngata o le whaatinoina, o le whaaleuina lea o manatu tutonu o le pālemene, ia ai tā ua foi, ia le sa ilia lea o se whainga malo fau, ia la tō te taita ia le tātou watunu o mō le isi li matausanga. Ai mō le taiminei ia o lea o le ato e tali watu i le tātou ofisa whaasalalau au tui mulunu o.
Oh
Samoa e mita wana mai no tariala. Awa ua whaine tuma o whaalai papa. Oro malo na malo ia e na whanu. Ole a ua whaawai ai nei Samoa e atua. Samoa e umatua o e leva sa Pasifika. Oro malo ua tangina mai nai o lila. O te whai atu e manu ia Samoa e lumana. E whaawheloa i atu Samoa i lau mai moa whaafonga mai i le aso le nei o le whainga whiliwhilinga tele alo tātou atu nuu. O le nei tausanga lua awhe lua sifulu lima. Lea wa awina atu a tātou whaasala launga mai i nei i le maota o le Ekalesia Amazing Grace i nei i Samatau i fale la tai. E pei ona sila fia o le tasi le nei o fale pālota o lo whaatino ai le whainga pālota ale tu malo le nei o fale la tai ma Samatau. Wa mātou pasi mai i le a fioanga o si ufanga i le maota o le Ekalesia e whakasa o lo whaapea o na whaatino ai le whainga whiliwhilinga le tu malo i le isi o na fale pālota le nā mai sa maua le avanoa e talanoa ai i se tasi fo i o sui o le fioanga le sesunga ia le taefu a COC Crichton ia o i la taule o lo ngafa ma le leo ina o le whainga pālota i le aso ia o le paola ngona ma le ia te ua ia molto file muole whenga pālota tato tunu whi ni te tausanga wa te temi ia va ia vale whanua no ia i whailoa fu ia vaingai tō ia e whaleanga me lisi vainga al mea siliman tau ia i le file muole tua whenga pālota ni whi tausanga Mātou taunu o atu i le kiu o lo ua whai ai whafo mai o le maota ona o le toa telefo o le afioanga o lea uanga i atu e whaate ale whaatinoina o la lātou pālota i le nei fo i taimi o le aso o whaanga solo ta walumanga o le whainga whiliwhilinga al tātou watinu. Ia mai na tā uai e le sunga le taefu COC Crichton e whaapea e paulawa le anganga ia te ina ia whaapea ona file mu masaunga le mu le nei aso. O le tu malo le nei o fale la tai masamatau ia o lo o whaapea ona whaatinoina lana whainga whiliwhilinga i fale pālota e ono o Samatau e lua fale pālota o le e whakasa ma le Amazing Grace le nei o si ufanga o le e whakasa o pata o le e whakasa, o matautu o le e whakasa, ia masamai o le Ekalesia Katoliko, i lalo o le o vaenga whaupwhai ia masui tau wā ia o lo whaapea o na tausini o i le whainga whiliwhilinga o sui i tau wā o whale la taima sa matau o le awhionga ia whaalawa au Fastau ula o le SUP ia o lupe matasila la vea ngalu malemana tolonga tā o le HRPP ia whaatasiai matele ai Christian Ausange o le sui lea o le vaenga whaia whaatuatua i le atua Samoa watasi le fast. Ia o le tātou li poti atu le nā ai pei ona vaai le nei tae au o lo o toa mea uma toa file mu mea uma i le nei fo i tū malo ia whaapea na tau pati mai le atu nuu wa a matau na asa mai le la ia o lo lava papale pea le afio anga le tu malo nei i le afio anga nei o sa matau fa pea fo i siufanga ia i le tulai i le kiu a wale fa nga solo atu i tonu le maotai fa atino ai la lato fainga filifilinga tale tolu tapunia ia ona fa pea fo i lea ona awina atu tatu fa salalunga tu sao mai i le no fuanga tu tonu o le official committee o fainga palota i
tua nai mato. Se li poti atu na mai sa matau nei le Amazing Grace, mai a i mātou, mai au Sean, ma vainga lepa, totally watu le ofisa au tu i Mulinuu. Solela, susulumai, maumana tuai. Ia Samoa, do ulu o te nofo ai. Pe faa pe fea, na ngalo atu oele vai. Samoa, ole penina, o te fia fia iai. Solela, ua susulumai, maumana tuai. Ia Samoa, no ulu o te nofo ai. E faa pe fea, na ngalo atu oele vai. Samoa, ole penina, o te fia fia iai. Mami mai se matani, e mamoli atu ai. Oh, alo faina sa o matalasi. Mami mai se matani, e mamoli atu ai. Oh, alo faina sa o matalasi. Solo, solo, alla foia o na paulo. Le sami la pe asulumia ele masina. Pe fa a pe fea na ngalo atu oia ita. Samoa o le penina o le masa pacifica. E matango fie le afi pe asa vali Lona lale le mafoli ngari felanu ai Pe fa a pe fea o na ngalo atu olo ingoa Samoa o le penina o le basa nuloa Aki mai se matani E mamani atu ai Oh, alo faina sa mo matalasi Aki mai se matani E mamani atu ai Oh, alo faina sa mo matalasi se matani e mamani atu ai Oh, alo faina sa mo matalasi Mami mai se matani e mamani atu ai Oh, alo faina sa mo matalasi
worried for no reason. You feel the world is against you, and your whole life color is blue. But don't worry, 'cause I'm true. These feelings I feel for you are feelings of love and passion. And don't forget the satisfaction. You got love and passion, will never die. Oh no, the feelings of love and passion. And don't forget the satisfaction, yeah. You got love and passion that will never die. Well, sometimes a problem arises and it hits you when you don't need it. Then you find the answer eludes you, which leaves you nothing that you can do. But don't worry, 'cause I'm true. These feelings I feel for you are feelings of love and passion. And don't forget the satisfaction. Ooh, you got love and passion that will never die. Oh no, the feelings of love and passion. And don't forget the satisfaction, yeah. You got love and passion that will never die. Jam on. Satisfaction. You got love and passion that will never die, will never die. Love and passion, and don't forget the satisfaction, yeah. You got love and passion that will never die. You got love and passion will never die. Ooh, baby, got love and passion that will never die. Ooh, oh, oh, you got love and passion that will never die. Oh yeah, ooh, you got love and passion. Ai se I moe moe ane loa, la ia masetine Samoa. Tenga wia I mai o I tūtino uma e wamai. Sila loa o le au mai moa, fesili tama po ai le imoa. Le pese I se seva e ngane I le atoa. Se o fulaura aua I ila, se una te seu te uina, te taupo tapa una vai malima. Se ai uli o se ulama se sei, ta fiti solo pei tau felei. Ia fianga ia fasa mo wala uiloa. Pati mapole au mai moa, me mo ole pese tu sapele ilo. Te au matonu lea, o fia ma faa Samoa. E pule lava o e ini au tala, e pato sina ai o tangata. Ai a manatua, o loia e matutua. Iloa se toera ina, tanava ai ua sautua lima. Ai sa inui se whama fua se aia. E whana ua tau whetuliane, tau mawhai e tau ave I le whare. Ai tupe aia, o anga lava o le fia fia. Le taini la o le tau aluma, ua tau au ina sisi uma. Ai malo e vala au mai lunga.
tala tala o se lo matua papa o masasama i se lo tua wale o lele o tafia fale a lilifua tupula na ia e mana tua lau fia fia ngai a le sualua siva mai pafo to a angani si e afo Balo fa amasani fia fia na ua masani te ono me ai te ai se fai ti o mai
Ia wa talofa atu i le whawhonga mai, mana mai mua mai, a le tātou tunu, nei mai ngana tai au, a nei a wauli.
malo, oh, le malo. Le malo e mamalo, le malo e pilemu. O te wha tala whātu ma toe ofolo whātu le paia ma le mamala no tele o le tātou tenu. Le rewaenga o le hawauli o lea u te wa iatu lau taimi. O lea ua, o lele i hawauli. O le toe sfuru lima minute lea te toe. O le tā leo le sfuru ma le lua. Wala no whai atu o le ua tātou i la hawauli o ngā le bevela la lapi o lo tō sisira mai. O le te wa iatu lau ati. O le toe sfuru lima minute le sfuru lua i la hawauli. O lona winga, o le lava e maua le taimi, ai e leo toi umi le taimi. O lona winga o leo toi tolu i tu lale i ai, i le te toi. Ia mana i minute, o na tau walunga lea, ma tāpunia fale pālota mo le so. O leo tu sao atu whaasana launga le tu e pi, ma le TV iwa, mai le tu mālofa pālota o le ala tau e sifo. I nei i le afio anga o nei afutai, e pe ona iai le isi tātou fale pālota. Le olo ia nei i le afio anga nei o nei efutai o tau se sila mai. Le au le lei sia o lau whanua fo'i o le nei fo'i tu māloa. Mai sa le afio anga i le pae o le one. Pe ona iai le tātou whaasana launga leo mo tu sao atu mai nei nei afutai. Le taimina nei. O se vainga la tau ia mo le mawina lava mai a le tai au pe ona ama tātou ai le tātou whaasana launga ma le tu māloa pālota o whale alupo. Mai ia le tai au, ia sa whapenao na le lei, na fo ila ua utau sisila mai, ia o le hanga iatu lea le tātou haunanga nei, ia i le tuuai o le itu malo whale alupo, ma whapenao na hanga iatu ai na i le itu malo o vaisingano numera tasi. Lea sa tuuai whale alupo ma hanga iatu vaisingano numera tasi. Ma amata mai ai, ia le tātou ase singa inisio whale pālota, pe ona iai whale pālota ina i le mauta o le kalesia so fitu. I utu loa, ia pe ono tau silisila mai mua mai ai, ia e le ngata nā o le gai mai e fo inisio i tu malo i vaisingano numera lua, e nā i whanga sa taua, ia whapena whalpalota na i papa sa taua. Ia mwha solo mai i lava le tātou o nanga, ia mo le tātou asisinga, se ia toe to ai tau nuu mai, i le tu malo nei o ala tau sifo. Le pe ono tau sisila mai ai, ia o le ua tu sao tua ia tātou whaasana launga, mai le one pae o le afio anga o nei e futai. Ia e lata ane, ia i ngātai whale,
ia o se tasi lenei o afioaga matango fie le au lelei o na tu whalenga ai mai se foi o le tūlanga i le yangi mali o le savili ia e wha o sofia i foi le au palota ma le au whai paroka o le mea moni na ia e ali si tangata na sawe palota tonu ele sona ma fo fa fisanga ikis anga o aku ko o kama ipoko fo le e le fa palota le tua to ma nga o ko nga ko sui akor ma fo fa pe o le la fa pe la ikis awal melaya ia e pula o pe fa sa o ikis pe le ai sa o ikis i te tonu o lunga o le mea o fa ia le afo ia le tingi pusa fo le o lo ia o na me la to i o la fa italia al me petusili ona taua o lo susu mai e faatino lau palota pe ona ita te fal palota le o fal palota mo le tu malo ala tau sifo o lo ia ita te fal palota le ai te futa foi ia fa solo mai le ne ia futa ina i mtangi le o ina ia futai ia male afio anga fal lima o lo ia ita te fal palota fa pitoa mo le so o le chim tu i tu na mato a fai o lau sunga na te alala ia pia. Ia lo i foi tātou whal palota wha apitoa. Ia e fai ei lau palota. Pe a fai o ele te palota mali tu malone nei. O ala tau sifo. A te meo luma o tātou se e atu lea i niso i tu malo. Pe o na ile tu malo sa lenga numero tasi. O sa lenga numero lua. O nai palau tasi palau li lua. Fai o mai le tātou sabalinga i nai palau tolu. Ma tu wa atu i no le tātou tiu. I le motu upon, ono inga tātou toi whenua i tātou whaasara lau ma stemi o luma, tawalunga tuai sa vai. E o tātou toi whenua i le afi i nai tōnai mato. A o le teimina lei, hia o le peo lo tau sila mai mua mai. Pai singa whaatumu li o whalapalota, amata mai lava le tai au i nai whale alupo, mateo esa mai mwhale alupo tai, o makua amata lava o nanga i atu to tele. Papena foilal ma ua si singa atu nai vasingano numero tasi. I fale palota malava lena masia ai sina faatumulia le foi la tau mai le i taimina nei mai le i nei le fale palota nei fa ale tu malole o ala tu sifo nei aftai ia faatumulia foi mamalo le atunu le wa auto va mai na wale faatinoina o lana o lau etisi po alato filifilinga ia wale fa moe mana tua mai tale tolu tapunia tatu fale palota ia ua iai le fa'amoemoa ua afai e uma le aso lenei ua uma le lola palota le falapalota ma le falapalota ia o le fa'apena fo'i lea ona faitauina ma tu'uina atu le i'uga ia i le moti upolu mo le tolalouina atu ma le fofoga atu ua loutou silifia i i'uga sai ai ia palota i falepalota taitasi ia o le tulaga la lenā ia tāle tolu taualuga ia pe tapunia falepalota ma tu'uina atu ai i'uga o tatou faiga palota wale tau laulauina ma le fonga ina mai au walo tau silifia. O lora winga, e tāle le tu lai wha po o le lima, langa iatu le tu lai ono ma le whiawhia nane, wa mata o na whasau whaasaralaua ma tau laulau mai unga o palota mai whale palota te tasi. E pei o na iai le nei po yaso. I le vainga lau tele la tau ia i nei le motele sa la whai. To tele la tau le wau to waantu wale whatino ina o la tau whainga palota. Pila kono tau sila mai, e nai vai singango numero tasi, pa songo mai lava se i o mai ala tau sifo. Ia lea lae, e anga iatu ma sablinga, ia inisio i tumalo. Ia ma whapenao na tau lunga tuai le tātou whaasalalunga. Ma le tātou proklame o le whaasalawina o tūlanga lo iai, le whainga palota mo tele salafai. Ina i palauli numero ton. Ia ai, unte loa, o whatasimai i le tātou o whainga aluenga i nai i muninu, le tātou potu o tu o whaasaralaua, ia o lea e whapenda o na tusao tuai i whaasaralaua, ia mai le tātou team le nei, ia mai i si uso i Shane, ia e o sunga i Shane neolo o whapenda o na whengai ma le tu whaasinga, ia o tātou whaasaralaua tusao. Mo si le fio, fa sala laune, fa sala tu sa. O le tu sa wa tu le taimina nei i nei na yafu. O le wa le taimina o yela wati o wa to se fu balo minuto na tale fu lua. Ya, se taimina o luma. Ya, na mo fo leo o to tonga mai nisio tato timo no fa penao na tape. Ya ni tu mo le tato tinu.
ia wa fo le tuina mai o unga o le whangasolonga o whainga palo talo ia tātu tunu ni aso ai manuia tele ia taulu mangana ni aso manuia fo ilang whainga filifilinga tātu toi whaino ai pe se no inuma ai toi tele watu tātu whaasalonga le poto tu o whaasalonga ina utalenga whaaso ia maise o le tātu ofisa i manunu whaino ai pe se no inuma ai toi tele watu tātu whaasalonga le poto tu o whaasalonga Tia mo tātou li poti, tātou whelai pēa, ia, o le nāua mai mo mailu tātou tunu, e meise fōi, o le whaafonga lu tātou tunu, i polkalame whangasol solo, e meise o le tuina mai o tātou tananoanga, mo tātou li poti, whaamtalanga me tātou sui, whaasalalau, ia, tiringin nā marisunga e fotia, mo le Shane, i nai leitu asau, tuina mai, toi fōi mai e tātou whaasalaunga i le poto tū o tātou whaasalaunga le peninsula nei mununu, mālo ale onu sa, ia, mālo fōi le ngai e whairi pālota, mālo fōi le tāpua i e la tōua uma o na whairi pālota, ia, ma le mātongo fio le wawai atu i whafo, tau suru le la, ia, maangi angi fōi le savili. Nisi o tātou li poti, ia, tālia me tātou sui whaasalau. Ia e toi whaafeloa i atu i lau mai mua whaafonga mai Samoa le nei fo i tūlā. O lea ua mātou wo mai i nei i lea fioanga o fuelolo i muli whanua i le tū mālo le nei o ainga i le tai. Mātou pasi mai i le whale pālota i manono uta i le e whakasa mātou wo mai lea i apoli mauta i le e whakasa fo'i, lea la o mātou tau nuu mai i nei i fuelolo o i muri whanua i le e whakasa o loo whaanga solo ai i le whainga filifilinga alo tātou atu nuu i le tū mālo le nei o ainga i le tai. Pei ona tau tangatanga i mai tū atu i le maota o le kalesia e whakasa ia whai fo isi na umi o le kiu le whafo atu whapena fo isi whale pālota na mātou pāsia mai ia a o loo whaanga solo ai o le tō tele le mamalo le tū mālo anga i mai mo le whaatinoina o le lato whainga filifilinga i le so. A mai ala i nei i whailolo o i mulwhanua o na mātou wa ngai atu loa lea, whaasolo atu i le atu a ana ia whaapea fo i masanganga e tu i nā atu aisa mātou lipoti e tu sai o le whaanga solonga. O le whainga pālota i nā fo i tūmālo, a le tūmālo le nei o ainga i le tai, pei o na mai mua mai lo tātou watunu o. Ia ele ai lava se vevesi o lo o to o fi mālia mea uma, angi mālu le savili i nei i whailolo i mulwhanua, whaapea nā fo i, le anga i mai i apoli mauta, ia whaapea ma
manono uta ia o loo whapena o na toa whi maalie mea uma a o whaanga solo ai le whainga whiliwhilinga tele a lo tātou watunuu i le tū mālole nei o a inga i le tai ia se ia o atu i le tū mālo a ana whapea fo i sanganga toi awina atu se isi a tātou li poti ai mai ia i mātou i nei fo i lolo o i muli whanua toi tali watu aftai. I nei foi lolo o i muli whanua. Foi ona mai mo fa fo e tātou fa salonga nei taimi ia o lo ta mila mai le tu sifo o le moto i tumu nei ia ma nga i mai e tolu ma tau na tala tolu ia o ba taponi uma fai to o tātou fale palota le moto nei sala fai ia va pe fo i tumu nei a no winga e tau tuli ala taimi e me se ia e tu malo te tele fo nei e tele le lola palota ia pe mawalunga al fai numero o tangata palota ia e tau ona fua ina ia le tau whana tinati masa ili fo ili ava noa lan tō le tangata ia e whai ia lan wha sao a tātou whanga solo lava ina nei a solo wha mo tele o tātou malo ia ma se vo le tātou watunu Nesi o pese pesenga le nei taimi ia ngai toi le wau le wafo i tau mawhitanga la tō e pe o le masani ai
o sala fai Soia le fafifi le mu Pai ni talo sanga I le mala ua tupu Ai aua lava le fatala tu Na ona e whaanoa I le mala wai Samoa E afi e ponga i mai lo O mea whaatofo tofo Sawai i ole ato O ualata ona Samoa Samoa lo tumalo Tamata ue Le tua tane Ai mai ule upu Pai pule o sala fai Soia le fafifi le mu Pai ni talo sanga I le mala ua tupu Ai aua lava le fatala tu Na ona o Whaanoa I le mala wai Samoa E api e ponga i mai lo O mea whaatofo tofo Sawai i ole ato O ualata ona Samoa Samoa lo tumalo Omi te tonu lau olu au Baile pepe se ne ima imau Afifi malu ole tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau fai fa pito i te tonu Vai ima sai pape o se pomu Le la mai loa ole tama Se faala i titi se nai au mama Tavia ai I se palu sami te Tavia ai I se palu sami Loi va fonga pe fa ve fianga le nei taimi ya ma le a ta tono le tulais forma lua ya esta se va fianga al matai ai le tunu le palusam a muia se sio kawang se palusam ni ngai kaimi a fanga solo le palota a ai se ta to le se tual motele se la fai ya sunga le mancha waina ma le la tu va ya wa foi ni se va ngo to le ta to le poti ma le la tu se la fai va Talofa aina ya ma le to vaenga Pastai lo
talenga fa so fa tai mo mato no le te mo ne vai ngole aso ia o fito tonu tato tunu ile fa mo pe ona lo atu ia I mo sila fio le mato fa tasi atu ile para palo tole nei I fa sala le anga numero 5 ia ile kale se fa kasa I la fio ngola no nei na ngata atu mato reporti ile tumalo fa palo tonga ngai ko monga numero 3 ma ole ate amata mai le mato a fasala longa ia se oto tonga ia mai tumalo na fasolo mai le mato ngal venga I le tei mo le silafia mai le selama tasi a feiba selama varu suma tasi o tangata le wanga va amultanga palo tele aso le nei o le tumalo fa palo tonga ngai fomonga numero 2 e a fedi mselau tolu selau e a fedi mselau tolu se furma le ono tangata e tau na mai ane le aso le nei wa mai ona faila la tu palo ta le lungo le lola palo ta la tu tumalo pasolo mai le tumalo fa palo tonga ngai fomonga numero tasi so iba selau iba se furma le valu ila to wa lungo lola palo ta tau na ta puniane ta tu palo te le aso le nei ia wa mai ona faila la tu e kisi pol palo ta e to a se selau valu se furma le lua ila to mai le tumalo nga monga numero 2 le wa lungo lola palo ta e tau na palo ta umai le so na se mai le ma tu nga winga ile tu tau lola palo ta la ia inga monga numero tasi e tau na mai ane le aso le nei wa palo ta umai le to a se lua selau iba se furma le iva a se lua selau iba se furma le iva ila to tau na palo ta e a fe maletasi ia le tu malola le nei o fa sale le anga numero 5 le o ma tu fa tasi suai ana winga te tau na ta ane le tu la fa mai ai palo to le aso le nei wa au sia le numero e tu a fe maletasi tanga to fa sale le anga numero 5 ia wa mai on fa tenerina la to palota ile tu to fa le palota o le ata mata mai ile ma to fa sale la mai le tu malo fa palota o nganga I fomonga numero 2 Hangai fomonga numero 2 ia fa le palota ia lo iai o le fakasa sa monga o le fakasa paia o le afio anga o le fanga o lii ile ekalesia katoliko o le fakasa matavai sa fune e fakasa fa le tangalo ma le ekalesia fa potonga Cristiano Samoa fa valu o le palota mua le tumalo le nei o ngangai fomonga numero 2 le na fa tino ina ile fanga o lii ile ekalesia katoliko ma o ila to umai le motu tu mua ia e palota mai le tumalo le nei ia lo ia le fale palota fa pitoa ile fale alo numero tasi to ne macho fale palota mo ngai fomonga numero mua ia ole e fakasa manase se mai le isa foto le e fakasa foi ia male ekalesia katoliko isa foto le lo fa tinoi ia palota ale tumalo fa palota ngai fomonga numero tasi ole la to palota mua le na fatino ina isa fotu ile ekalesia katoliko ma o le timwani to le mato le fo yo lo ia ile fale palo to fa pitoa mo le tumalo le na ona tato se mai le nga mongo numero 2 le pe ona ia fale palo ta LFI sa fai ia pol ekalesia AOT sa fai yo se mai le sa to le fai ile fakasa o fanga malo le fakasa foi e fakasa foi le lepa ia ato ai mal e fakasa ia vao ia masalaia ile fale komiti ala fio anga salaia le na fatino ia palota ile aso nei mo nga monga numero 2 o le palota mo e pe na fatino ile a itumalo le na faile aso lo se mvaya tunei ia le na fatino nei fanga malo ile ekalesia fa potonga Cristiano Samoa o le fale alo numero tasi foi tona I mato le e anga ia ila to o lo au mau I polu ai o lo palota mai nga monga numero 2 o le la to palota fa toa ona se mai leo tatou fa sala longa I le aso lava nei ile tumalo fa palota nga monga numero tasi mo le fia ia fa le palota ia FI pa tamea ile fakasa samalai ulu le fakasa ia monga ile katoliko ia malafi anga sale aula ile fakasa o la to palota mo le fa tino ina samalai ulu ile ekalesia fakasa ia atoai mal la to palota fa pitoa ia o ina ile timwani to nei mato Pasal le anga leo matu iai ia FI ia le fakasa ilano ia le katoliko le fio anga lava le nei ulano o asanga le fakasa o le katoliko I puapua
ia mapua fo'i i le e whakasa. O le awhi anga wasanga, i le e whakasa lava fo'i le na whaatino ai, ia le palo ta mua whaasare le anga numero 5, leo mato whaatasa tuai. Ia o le whale whaatoa fo'i anga ia tu iai la tau o lo i tu mua, ai o lo palo ta mai whaasare le anga numero 5, i le timua ni tō nei mato. Mo le telefia le taimi nei, ia o lo palasi timunga le taimi nei i le motutele i salafai. Le ilonga lava fo'i ona suluma losi abelela ia o lo fai lava mo to ulu nei wanga o whaamanianga. Ia tonu si whaamanianga fo'i lea mo le iasa mo le whaamue le tātou o tinu. Ia mo le telefia, e iai fale palo tana matua whea. Ia na wa ai i la tau e ia fianga tau mau le soifua. Lona winga o i la tau ia na tātou na palo te lea solulu. I le palo ta mua. Ai peitai ia e ia na tuangia ma fuanga le malo fia lewa ma fai foi ia ona nga I mai fatino la so palota I le aso le nei e tau le ai ia ni tangata matutu o no winga o le na usta ia lava ia le palota mua le na le vestala ia tangata matutu ma mutua tausi a to ai mai la to e va ai la to ia le na nga I e fatino ina la so palota mai sala fai nei ele o ia lava senga se ele ia fo spale palo tona mo to ia fa pe fa sa I ma to na fa ia ni po nga ta mo tu langa fa pe na lo no winga o le lava lo so solo I lunga wala fua ia mo fa ta tonga ale official fa nga palo ta a to ai ma le silafia ele mtanga winga o leu o le ia o le lava ia le ava no mo ta to official fa sa la ia e fa tino ina ele ta to fa sa langa a wala no silafia ele malo le atunu o tau fai ngā rurue umari tātou team I sala whai nei te ngātou le fionga ia lalo manu e whape fo le sunga ia Martino ia lo nafa ma tātou wata ia awa lava ia le mamoli atu o whaamatalanga e le ngātou whaamatalanga a noa whaamatalanga sao ia awa le nofsila fia le tātou atu no e toi mawatu se isi whapuponga te ao mātou pa ia le tumalo whaasara le anga numero tasi ia ma whaamae a tuaila mātou ngārbenga ila na yaso e mai ata I mātou nei manu e telefu whango ke ngai male atinu e mai se fo I tu lai mai o lau stelainga whaaso o I le foe ila nei awa uli tō whaasoi fua. Taim tō ina tātou whela pēa mo nisi wāi ngotoe mai se la whai ia maru e tele ia nisi wāi ngotoe tātou fo mai tātou whaasalaunga I le tātou ofisa e le peninsula nei mulu ia ma lo lava le onsa na fo ua po mo watu I le whaafonga ma le mai mofo o le tātou utinu ia onisi la whao tātou a waa tātou sui whaasalau e whapena fo yo na iei ngā runga tau whamai a mai mo tele la tau sa la whai ia a o whanga solo ia le whamai moe o le tunu I lana whainga whiwhilinga I le so nisi o tātou pese-pesenga tai tō ruaina le whanga solonga le pālota ia a me se fo I tau maafutanga le tō tele mile nei au bauri Boy, no mauta le polo Lolo nga hua lo fia yo unila O e mana tua mai e a o lo tu mau pe o e la upele o e la umara mea The affaire tele
a sa o fa atino le moni o le alofa langona lo fi tala noi sitai di la pele o sina vanua lo fa maon le ma futana uale taunu uacha fola fola fitu uale langi e po ai e sitasi na tu aui na mai e mo aku sentai de afai e te leta for mai ya e maltino olo uala I love to ya oi de o dia lo uanga de afai ua e kuri tua mai ni la la langi ua e fina uai if I love to ke ya oi e moni lo ua lofa ele toi for mai de afai excellent toi for mai
mea ina le anga te o le polonga, o le pule a sea e si tangata, Talofa Samoa, o peio i sara e luana muana, soi foi le a te mea listo a lua. O ni ali ila le leia peio tarita, o le ati o ngi si o la tua, fe e pone tua a, o lo la tua a, o se ai a wha amanuia i nai, so se wha a ngā tama. Waita te le tama i le mea o tupu, o fia wha aula i lo la tunu, tala i pe ina noko i sa la whai, o mai i o polo i se whai ngā ai, wa a lau le tau te le ai ngā i le tai. O le manu Samoa na mua mua maua ai, wa ala langa tu tama i tangata nai ai, a wale mai mo tutu ai mata no fo mai mani e mata iwa ai i lau mai oi mai, wala la tau pese o so mai. Maka maka me, ta Samoa ta iasese, maka maka me, ta tonga ta i e pe no fatala i pe i le ta alo malea. Lua se lau Samoa tonga rea i se mea, uangi tonga i o la tonga a i le mea ua i ngoa nei o le tuna tala tala i pe i wa alanga i le fia o la whai ai marana tau tonga. O mali e toa o malo tau, le a o wanu o te le toi sau, a o te toi sau le o ni uli whanau, a o te le toi sau i soko fia tau. Tamani ina le ngalu e ngata ua sa la whai anai ai Samoa ai le polo le au so otu na mawhata o la sua wha o lua i manu Samoa na le au so otu na mawhata o la sua wha o lua i manu Samoa na o lua i manu Samoa na. Ta'ali ua o te mai, tūlai siali I maua whai mai, Samoa ia tō ale tai, tali langi so tātou ai, ai tali a pewe tānia, o ile ko whanae, ua e whawhiti.
standing there by me. You've lost your way. You couldn't believe a single word I said. Long ago was so long ago. Long ago was so long ago. And I knew it, and I know it's in my mind. It's in my mind. It's in my mind. Long ago was so long ago. Long ago was so long ago. Every day I'm awake and found you standing there by me. Hey, you lost your way. You couldn't believe a single word you said. Say. Long ago was so long ago. Long ago was so long ago. And I knew it, and I know it's in my mind. It's in my mind. It's in my mind. Long ago was so long ago. Long ago was so long ago. Long ago was so long ago. Long ago. Wile masi na se Yesu sulu I Samoa Usio uatunu Wafaile amafia fianga Yevanga tene matama Olo sisi vamai mapepese Matatala tokulele Aoma evane lalo oleniu Na oa umasia upele Olo utolo tolo o matautu Male penisula o molinu Eta itu pito ia pia O sio utau langa manaya Ua fepula fi mai le sami O ata uma o fetu o le langi Ua sulungi ia o masia o hani A o masa vali vali Olo utolo tolo o matautu Male penisula o mulinu Eta itu pito ia
utaulanga manaya Ua fepula fi mai le sami O ata uma o fetu o le langi Ua sulungi ai a uma sia uhani A oma sa vali vali Oi le masina se Yesu sulu I Samoa o sia ua tunu Ua whaile a mawhia whianga I e vanga tine mautama O lo sisiva mai ma pepese Ma tata la tau kulele A o mai vane la lo le niu Na o a umasia upele Ua tonu matatau le ingoa Ua whaai ngoa I Samoa O le penina le Pasifika Ua whai mamita mitanga ia ita Ua whaapea o na lau iloa Ia I le lalo langi atoa Ua alai o na toa tele Le au mai moa Ia Samoa Ua tonu matatau le ingoa Ua whaai ngoa I Samoa O le penina le Pasifika Ua whai mamita mitanga ia ita Ua whaapea o na lau iloa Ia I le lalo langi atoa Ua alai o na toa tele Le au mai moa Ia Samoa Oi le masina se Yesu sulu I Samoa o sio ua tunu
Wana o oe o la o hai Watasi o i o umana o na Le tumu o lo watu O lo wa lomba o pusiau Wasili oe i penina Aria taimane le mauaina O la rosa pua matala O lona manungi wasasala E ui leo tile ta whengaina Na ole tu e puleina La sanga le taulana O oima utasilava Wana o oe o la o hai Watasi o i o umana o na Le tumu o lo fatu O lo wa lomba o pusiau O ki i o e ma o amene Watasi oe la upele Ia whai le ropa maa matana Tau umea uma i lona mana
le taimi o le wati o le tuaipi o le ua 5 minute le ua te aile tasi i le nei a wauli ia whamalo atu toi wha talo fatu e lo tātou o tunu malo fore ngā rurue ia malo fore o nsa i te leo vaenga se ese ia o lo whatino i ngā ruenga ia walava ia le whamoe o lo tātou o tunu e le tātou whainga whiwhilinga ia po le tātou whainga palota ua tātou tau nuu iai he le nei aso whalaile ia walava ia le tau whamai na waluta vai le watu o leo te altasi lona winga e tau ona tāle tolu o le tāle tolu ia e tāpuni ai ia whale palota i so o se vaenga e le ngata whale palota i tū mua nei ia po purure ia me se fo i whale palota i le motele i sala whai ia ona ngā i maile i tu tonu o le tātou ofisa i le ngata rau ngā rurue le palota ia au tātou ofisa foi wha salalau e pei le wha fonga ia i maile solulu ia ma le so nafi ma le so te le foi whai matara noa mai a tātou sui wha salalau o tātou au wa au team o la e ngā ia tuitua ia tui mai a tātou wha mtalanga ni ngā solonga o le wha moi moi o le tātou o tunu ni aso ai lunga o le tātou wha salalaunga e le ngata rea lata e mai se fo i o le tātou a pia folinga le toipi ia o lo e mai moa mai ai le no fuanga tonu lea o le no fuanga tonu lea o le a tapu vai tasi mai ai ia le ngā ruenga mata tui le whiawhinei pe a tapunia whale palota o le multi-purpose team ia le masani o na whaatino le tele o nisi o whaamoe ngā te tele po le tele foi nisi o whaatasinga te tele alo tātou malo whapea foi whaala pototonga ia o tele foi a ni whao ngā i mo meo sa i ngā seleni ia tasi nei o no whanga tele e nā i tuana i mato le foi la ua tā pena e le komisina ma le ofisa o whainga palota e tāpu vai tasi umai ai ia le vaenga sili o na tāua ia po le taunu unga o le whainga whilwhilinga leo le a whaitau ai ia palota no winga o pusa palota leo le tuina mai uma le tātou no whanga rea e pei ona e mai moa mai ai ia ma e sila mai ai ia o nau whaatulanga pa seki foi i le vaenga e iei lau whaasaralau ia ma o i foi le wai ai tātou le tātou vaenga o le whaasaralau ia ma tūlanga tū sao nātu whaasaralau ngā le toipi ma le TV wa ngā wai ai uma o tā pena e te tono no whanga lea le tātou ai nai tuari mato ia whapea foi i le tātou whionga le komisina ma le ofisa o whainga palota na fo uma whaatulanga i le tele vaenga ia e mwhai ei o na mai moa sao mai lu tātou o tunu e le taimi e whaita wele lea palota ma lea palota lea whale palota ma lea whale palota i le whaatulangana na pe ona e mai moa mai o le palota i le lua whelu sutas au te tau manatua sa whapena fwoi o le whaonganu whaonga i e tone mato sa tāpu vai tasi atu fwoi ei le ngā ruenga lato i le taulunga ina o le la fwoi whainga palota lua whelu sutas ia le fwoi lau to e whaongare nei fwoi whainga whilwhilinga ia o se vaenga tau tele na umaloa ia nisi o vaenga e pei o le stala le stala ina o le tātou utunuu o na sea tu lo le tātou visa whainga palota e le lato no whanga la lewa e mai mo mai ai ia ma whatulanga i mata pena se i o mai a nei taimi o i tonua lewa pa i le tele o ngā ruenga le tātou visa whainga palota ia e pei fo i ona i eil whamoe o i fo le fo i la tāua lungai ia le tūlanga lanto le tātou whainga whiwhilinga na winga hanga i mai lo i tonu ia le au ngā rurue o fisa uma o whainga palota i so se vaenga ma so se whale palota e ngai mai a ngai sao ai e no whanga tonu ale wa e sira mai ai na o tā pena i vaenga umalawa e watu pusa palota tu wai ia ma whapena fo i o na tā pena i nā le o whainga ruenga la tau te whaitawina ia ma whamawina ia na fo whatulanga i nā ia a tātou ofisa whaasaralau ia mai pei o na whaido atu
ia e whasala tu sao e tātou whasalonga ala tui pi, ia wa pe whela la tala TV wa, ia le whama moe la tō, ia le ama tātou le tāle tolu, ia pe a tāpunia whale pāloto. Ia le tātou ngā luenga, talo e luakwa na nei, alu mare vai luanga ngā nei, ia tau kai haru tai au, pai whape nā whai tau ngau. O me nei whai ngā pālota pe a whai tau ia vaenga ia se tātou tālia. O nā whatulanga ila ia leo le whai tau ngalo ia. O le pālota i le vai sa fau. Ai o le mai mo mai nā le tātou o tunu. O le no whakatunu la. Le aua tā pena ia e anga i mai ai tātou ngā luenga ma wha wau atuere ngā luenga o le whai tawina o le pālota. Ia ma le whai ngā whiliwhilinga o le tātou tai o le tātou tunu. Ai whamalo atu, whatalo whatu i so se tafo le tunu. Ia o mai mo mai ma whawhoko mai. Nei lawa e whawau le tau tua le tuai pi. Ia o staimi fhoi, bau o mai se isi tala mai e tātou sui whasalalau. Ia ma whamai a mai fhoi la tau ia pito la au mana la tau ngā ruenga. O staimi fhoi wā ngai mai tonu. Ia mā ngai sa o atu i no whang tonu leolo e mai mo mai ai. Whawau ni so tātou whawewhianga, ia a whai lau pālota, sila le vai o le wat, o le rawa te ale tasi, umaro le tasi, lua, tolu, whai mai lo le ufiso whai ngā pālota, ia ua uma kā koupa, ua uma tātou wole whai tauru tātou pālota. Ni so tātou whawewhianga, ia ua whawong mai nei a woli. Solo tu ina ngoto le fetuao o manu felele ua tausani leo mali e fetalia e le masalomia lo la tovili I ma fa fetaia e ile langi o le aso fole ne wa amata ona savalia malu enga le atua ia e fa amanuia ia uli basale so si ona po a o taule alea o tofi ua tu uina mai so o se ngā luenga ka lulue ma le whilinga a ule wha alongolongo tinga ai se lulu maloi mata o le a sele sele ma le fia fia le au au na le nei e na ngalue ma le wha amaoni ulu fale maia i le fia fia ma le oli oli tinga le memela ole la timunga i le malolo o le afutoto i le fiu le musuna i falolo taimi ua le au ngā masoi ua mai mau ia whaatofa ia I awa e le toa sau toe ti matai a le upenga na lue so o laula se ngā luenga ele o le ata mai a o le whaau tauta ia lava o na tā pena pena e suno feta mai o longa lue pea ia le malolo o longa mafo i o longa lue o mai I le so ia whai le ma a o ngā le o langa sa ili malo ngā lulu e ia manu o ao le ia o mai o le po
ai kopo ila ngala au Olau ita ia tumau o Aotearoa Momoe mamanu ai saumala e atia e Luana se le taifa anga e Wale petia eleia na oso vale Lele se ai lama le ti o tala Luti o lo va ile te tafe ole ava Talofa ai te niku fe ai ole moana O malepe ai ole ama o si o va Wai e Wa e na tia I fatu ala vai Le fai to vine sa e au auna I ai Ua pawa le tofi o e sau Ai kopo ila ngala au E ina o polona I le to ese O te talo I le siri ese O matua Ono sai te talo pea Au I ai I le to ese Pasi o le ngata Ha o pula mata O se panga Wa moe le fili I o te whanga Tasilo tai afu male alunga O iau lea wa o ofu I ma whawhaunga Wa I tae wa afu I le polonga Talu ai le anga sala ala utautonga Ua pawa le tofi o e sau Ai ia kopo ila ngala au
sa na tofa fa mai I malae na tali tina mau sito I lalo ma sa ono toi ta oi nei aso ta hoto I le poala I lau ta talo I le atua awa ne ingalo Watalita o ta whaamanu ianga Sala tau tau asa O le tanga vai ua ngia ngia Whaaironga o le manuia Ta ita ia ia whea alofani O sila sila mai le tama o I le langi Manatu pesea o le mafua angasa Ngiso o ai o matangi Wata oa oa ai ne I whale seu ai sa o I ma o malie Te tau asa ina mai o le sa o lotonga Sa le I whai ngofie Tama se se ua whaafeta I tele Malingi whalau tata I le ele ele Masoe ina ia sui au ma moe ai Ola ole atu no kupele Lawi loa ta ua I le Pasifika Whaatusa I le penina Tala tala noa fo'i o le lalolangi Le nuku sili le whea lofani Wa tele ina whao au mea sina Wa lele e se lau lupe sa tu lima Tele o mamalu ua whaatau ina Ua malo pepa masiliwa Samoa e tasa saa nei le whawhao Ma e sila sila mamao Tumua mapule se I tula I maya Malue nei se manu o ao Pe a fio mai e su tae au Talofa Samoa I tu I le lau lau Le loto Samoa I au matonu Le sa I au uli masao Sauia
tau tino atu ata whiwhiita. O sok se tasi i le mana mga luenga. A ai sau solo a sapa vali loa i le ahala. O tonu i lua ma whawhau e amata i le tifau le happy hour mo oe. Whaamalu i louti noe o le aso mauna ngā luenga o la ua mai a le ata le nai lau tauranga o suinga kona o le olanga ule lava oe i lau Filipininga e tau tino atu atu whiwhiita. Solo mai i le apian wei so sa e awane i umi pe ale e ai sau ta avale so o malentu si tala poi le yo lava lava le happy music mo oe fia fia i lolo toe ia sau ni lau sa asa pa ai sau pa ana le asa le nai lau taulanga o suinga pona o le olana ule lava oe i lau Filipininga e tau tino atu ata whiwhiita. Ua tatau nei o na sauni loa le whale a amene atu me ava me maua sau ta amale ai apai o e malosi Kantan mai aloha ua e oti se happy darling mo oe Na te tai tai a te oe Ina nei manu alo tino E ai oe e nino Le ata le nai lo taulanga O suinga fona o le olanga Ule lava oe i la Filipininga E tau tino atu ata whiwhiita
lava e tele le tamau a inga I le atunu o Amerika. Ai amana tu I le o langa sa o loto na mana tua leo a inga. O aso sa uma po I ona sauri e mamani tele tapu a inga. Oi Samoa e pe a pai e ngalo oi a ita e pipi I lo ulau lau pai wa. Awe tangi ai le fatu le fia te fatu Samoa. Ia te oi lo atu nu e pele pea I le lotoe. Solo solo uma pau pau ngaya o Samoa ya soma. Yo winga masani ole pengale ngale ai e tu mai pe yo uluma. E ui ina tele fia fia nga inu ese o te sali tonu e le o so utofi. E moni ai le upu o sasa e posi sipo e sili lava le ai
te le mana oi se teine ni sila e anga e bunga le gutu ia ita ave se tu si a America au mai se teine mana o te le mana oi se teine matua le iloa au lile kusiula ai au mai se teine la ititi eo au li fukiriki MB, MB, Balosi,
taimi o mai ai o mea o ona e mawhau whau ai I loa lofa Pei o se mai malu I o totonga Pei o se la au e mawhala O so tapa o loi le vevela o le la Whai mama kusanga o manu lele O whaapena o e mamala o pele Mama o oiola o pele sili O te le whaangalo Ina o ia o miti Mama, o oe o si o whatu Tau ina ia whano lava I ta Pe a whaie ngalo atu A whatia I ta I matangi wale O lota wha moe moe ua lea Pe ita o se o tau ta I le tai tawhe O lota loto a fo ia ua ngase Ai pei o le sau mai heremoni Na wha a fo I sia mai lota malosi Pe atawa ai atui o fōlinga E uli uli loa lofa wha maoni Mama, o oia la u pele sili O te le wha ngalo Ina oia u miti Mama, o oe o sio u whatu Tau ina ia whano lava I ta Pe a whaie ngalo atu Iwa ma singa sa tau a me ai Le ai o se aso ua e pea mai A mea lau whanau ia tatongi Olo polonga se manu e te oti Wangalo mea umatalu lau fia fia I mea sili sili ua e ausia Sili lau tau I peni na mama a taua Pale oi lo ulu ma a soi lo ua Mama, o oia la u pele sili O te le whaangalo Ina oia u miti Mama, o oe o sio u whatu Tau ina ia whano lava I ta Pe a whaie ngalo atu Mama, o oe la u pele sili O te le whaangalo Ina oia o miti Mama, o oe o sio u whatu Tau ina ia whano lava I ta Pe a whaie ngalo atu
uma, ele langi. Le singa nele nalu, kolongo ko le mapu, mai ona fulu, fulu o le manu, le uma walo lolo, lona mafau, le faya I mo ita, olo uma masu, eya lopo nana, mafana fana, olo malama, malama lama, nino ayo bala, kaini le anga, tata uilea, ole o matana. Lua fi, ole aso.
chotasi mafau fauia o honey oh lava osin ualeai maseisi sawia say if I mind pena o ita e peleai inane o umawalu yo ma fauna Lutino malo uloso wana my darling, you're the one, the only one. My Talofa Samoa was Ayulo mata iya suma Aukele o elaba yuma kaukaua Malu sepi palu lele dia veicos de la moto Lutino malo uloso wana my darling, you're the one, the only one. My Talofa Samoa will see you Talofa Ilengalo Afaingata Olealopa E ana E loina O uma My darling, you're the one, the only one. My Talofa Samoa will see your Lutino malo uloso wana omoe my darling
o te patu isi o tino. Ai le tau ma te Ua whaamalofa. lo ino ino. Ai ui lea o le pau I le pau. Walai ona o alu atu. O ania lo whaanga o le tama Samoa. Ua whaamalofa tai tautua whaasoo o lea ua toi awina atua tātou whaasalalaunga mai I nei I le whale pālota o le kālesia e whakasā I a ana lofi numera mua I nei I le whioanga o whale a siu. O le mātou te taunu mai ia o loo mātou vaai atu pei o na sila mai tua atu ia o loo whaapea lama foi o na toa telele tu mālo o loo auto va mai mo le whaatinoina o la lātou whainga filifilinga I le so. Aina mātou o mai la mātou pasi mai ia ana lofi numera lua I le whioanga o fasto uta. Mātou vaia I le maota I matau tu sai fasto uta. Ia o loo whaapena lava o na no foia le toa tele o le tu malo lea whale pālota mo le whaatinoina o na lātou whainga filifilinga I le aso le nei au I nei lai whale a siu na mātou pasi mai I le whale pālota I whale a siu tai I le AOG lea la o mātou tau nuu mai I nei I le maota o le e whakasā o le isi whale pālota lea o loo whaatino ai ia le whainga pālota le tu mālo le nei o a ana lofi numera mua. Ia o I tu mālo nei o a ana lofi numera tasi ma le numera lua. O lea o loo whaamauina I pepa o whaamtalanga whaamaumaunga a le ofisa o le komisi o whainga pālota. O a ana lofi numera tasi le lua afe lua siful tasi whainga pālota tele. E lua afe fa se lauto luvalu le au fai o tangata pālota. Ai wha maunga I le tausanga le nei lua afe lua lima. Lua afe lua se lauto lima. O a ana alofi numera lua o le wha maunga le lua afe lua tasi e afe fa se lau ma le lua. Ai o wha maunga o le au pālota I le tausanga le nei afe tolu se lau ma le lima. Lona winga Ivas full tolu pasene o tangata pālota o le tu mālo le nei o ana lofi numera lua. O lea ua whamawina ua maea o na restala. Ai o ana lofi numera tasi iwa se fululua pasene ua whamawina ua maea o na restala. O lo tu maupea o na file mu ia a ana lofi whapena fo I le anga I mai a inga le tai, whale la tai masama tau. To tele lava le ia mamalu I tu malo nei tau pati atu I whale pālota mo le whaatinoina o la lato whainga filifilinga ai le I tāpunia I le tao le tolu I le awa ule o le so. Ia ai o te talitonu ia o loo toa file mu isi vaenga uma o lo tātou watunuu ai o nei lava ia I tu malo le nei e peila o ana lofi numero tasi o loo toa file mu mea uma angi malosi le savili ia pisi fo I ta avale lungo le au tele le malo ia
A o tātou iai i le whainga palo ta tele le atunu i le aso le nei lua se fulu iwa o au kuso, lua afe, lua se fulu male lima. Manatu, o le amatu a ngai atu loa i le ofisa autu ona e iai, whaasala launga tu sa o le tātou ofisa, mai tuana i mato i le nofoanga autu, e taunu atu iai, ia pusa palota i le aso. Ai o le mātou li poti muli muli le nā mai i nei i le maota o le e whakasai whale a si utai. Ia mai a Elshon, ia o le mātou pu e ata le nā ma alo whaafitai, ia whaapea foi ma le mātou IT, ia vainga lepa, ia mau nei, to e tali watu a tātou whaasala launga i le ofisa au tui muli nuu, manuia le whainga whiliwhilinga o tatoe i le nei aso soifua.
change anything anyhow. Just hold me while the shadows bring us near. I know you're not in love with me. I'm not asking you to be, and there's no use pretending while we're here. You don't need to try and fool me. You don't need to let me on. You don't need to say you love me. I've been around enough to know. Wait, don't tell a lie, 'cause I just might be living tonight. And I know the only time change your mind. But don't worry, it's alright. I don't care if it's wrong or it's right. Just hold me close and love me one more time.
se mai ala ia maata Ungai wala si au tanga Tinga le tele o siva mai fafo E se senga o whainga I winga peitai Se lalo lalo mai a te ine Samoa Ko kawa oa Teine ai siva awale whawaina Ia ono mea na iau lima Ia sausi au tanga manaia Ma ata ata folina Tinga le tele o siva mai whawha E se senga o whaina I winga peitai Se laro lalo mai a te ine Samoa Ko kawa o E pele oi lo loto Samoa I lauanga no